Kha sagih sung Topa nong kalsuanpih bek tham lo na tuna a kha giat mipi masa penpen Topa biakpiaknate lui thei ding Topa na biakinn sung hong puak ahih manin ah Topa tungah lungdam i ko hi. Pasian minthang ta hen. Hong pai mimal kim zong Topa bia ding, Topa mai-ah lungdam kohna biakpiakna a lui ding i hih lamte phawk kawmsa in ah, biakpiakna hun khempeuh Topa kiangah i ap ding a, biakpiakna a lui mimal kim in zong i lungsim, i pumpi, i kha tawh Topa i biakpiak ding Jesu min tawh hong zawn nuam hi. Lungdam kohna tawh amah kongpi ah lut unla, phatna tawh amah huang sungah tum un. Amah tungah lungdam ko unla, amah min phat un. Bang hang hiam cih leh Topa a hoih hi. Amah itna kipin kho tawntung a, amah thumanna a khangkhang kip hi. Tuni Pasian i biakna a hang pen, Pasian pen thuman Pasian bek tham loin itna kip, itna kho tawh eite hong it, eite nisima hong kem Pasian ahihna thu tuni-in a phawkna le tua itna tungah lungdamna tawh biakpiakna a lui dingin mimal kim hong zawn nuam hi. Thungetna nei ni. Topa Pasian, nuam ung ei, lungdam ung ei. 2025 kum kha sagih sung bittakin na tate nong kem a, tuna zong kha giat nong lutpih a, nipi masa penpen zang thei dingin a thupha nong pia a, ka lung uh dam hi. Tun dong Pasian, nangmah itna le zahtakna tawh nangmah biakbuk sungah nangmah min phat ding, nangmah mai-ah lungdam biakpiaknate lui dingin ka kithawi laitak un lungsim, pumpi, ngaihsutna khempeuh Pasian nangmah in hong uk inla, ka kipatna uh laizang a tawp dong Kha Siangtho in ah hong makaih ta in. Phatna kong lui uh biakpiakna khempeuh na minthanna ding hi ngiat ta hen. Nangmah mai-ah kong lui uh biakpiakna na minthanna dingin thupha hong hisak ta in. Topa Jesu min suangin thu ngenin kong ki-ap uh hi, vanglian Topa Pasian. Amen. Lungdam hang ei leh, tuna worship team te in ah Topa min phatna hong makaih dingin ah sam ni ei. Halleluiah. I vekpi in ah dingto zihziah in ah Pasian phat dingin ah ka kigingta hi a ci khempeuh khat vei i khutte lamto in ah, i khut lang ding khat vei lam in ah, khut beng in Topa min phat khawm zihziah ni. Halleluiah. A hoih Topa phat ding a kilawm pen van le piansakna khempeuhte tungah thunei a, na khempeuh ahi thei Topa minthanna le pahtawina tang ta hen. Tuni-in ah suakta takin ah Topa min phat dingin ah khat vei hong zawn nuam hi. Bang hiam cih leh Pasian biakbuk ah Pasian phat dingin ah a tawntungin ah i phat ding ahi hi. Amen. Suakta takin ah i phat nading mun zong hih mun mah hi mah bangin i lungsim zong khat vei suakta takin ah Topa min phat khawm ding hi hang. Amen. Lungnopsa suaktasa in ah Topa in i lamciahsak ngiat ding hi. Tua ahih manin ah phatna nei khawm ziahziah in ah hohkhak lo sak in, mate, Topa mai-ah khat vei ei le ei mah khat vei tha kipia in ah, Topa aw, nangmah in ah na hoihnate hong musak ding na hih manin ken nangmah ka hong ngak hi. Hong pongtong kik in ci-in ah Topa in phatna, Topa lunggulhna tawh amah phat pahtawinate nei khawm ding hi maw. Lam hong pi tawntung, tuni ciang hong makaih Topa, hong itnate khatvei ngaihsun kawm in ah, Topa pahtawina, phatna, biakpiaknate khatvei nei kawm lai ding hi hang. Topa, nangmah bek mah phat ding ka kilawm hi Topa. Pahtawi ding nangmah bek ka kilawm hi Topa. A hoih pen tawntung Topa nangmah na hi hi. Ko a dingin a hoih lam ka tel lo hangin a tawntungin a hoih tawntung Topa nangmah na hi hi. Hong pahtawi ni Topa, hong liansak ni. Hong pahtawi ni Topa. Hong liansak kik un. Hallelujah. Nang bang kua dang om lo hi. Eite bang nangmah kong phatna tawh a siangtho tawh namtingsak ta in. Jesu Khazih min tawh thungen kong ki-ap kik uh hi Topa Pasian. Amen. Topa min i phatna khempeuh Pasian minthanna hi ngiat ta hen. A phat mimal kim zong Topa in ah hong en gige ahih manin i ngaihsutna, i lungsim khempeuh a telpa in ah thupha hong pia ding hi cih pen i laitak in ah hong pulak nuam ing ei. Khai leh nuam mahmah hang ei. Pasian hehpihna Topa in ah hong musak in, tukal zong i gel, i pulaksa mah bangin ah Sia En Tawng te nupa cidam takin ah hong tung thei ahih manin ah lungdam mahmah hang cih pulak nuam ing ei. A le siate nupa amau a nih un ah hong ding un la, mipi lam hong ngat lecin. Hai ka le khut beng a tawh khat hong mawk ding leh. Na tuta bo leh lungdam hi leh. Den ciang zong a kisap leh, Sia En Tawng in ah hong pulak in cin. Amau ni nga, ni li ni nitakin a cidam a hong tung khin in, ni nga ni home cell ah ahi zongin, Sani ni sun pawlpi thunget leh nitak khangno hunte ah zong kigengen khin ahih ciangin a kithei khin dingin zong lamen hang in ah. In a kihel lo, a kihel zo nai lo ten online pan na mu hiam thei dingin maw. In den ciangin a kisap leh siapa in ah hong kigen in cin a tamzaw. In amau pen Pago Tatana ci-in ah, Pago khua ah. Pago hi lo maw, Pago. Pago. In tua Yangon gei mah hi. In tua takah kum 26 bang in Kawlte lakah mission a sem a, a kipia hi cih a tomin ah, tua a kipulak hi hang ei. In ah cidam leh amau thai ciang zingsang tungin ah hih panin ah forward ah a tapate omna ah ciah kik ding a, tu kha 25 ni ciangin ah Kawlgam lamah ciah phot ding uh hi cih in tua teng amau tawh kisai in ah kong pulak theih ding tua teng hi in cin. In ah, tu-in ah kha thak hi leuleu maw, tua nungkal ah zong in, July kha suak teng thungetsak in ah, tu kha pen August kha a dingin ah thungetsakna Sia Nun hong nei ding a, tua khit ciangin ah thuzaksakna a kikal ah hong lut in, tua khit ciangin ah Sunday school te a dingin thungetsakna a banzom in ah hong paito ding hi cih tua teng a kizasak kol in ah, tu-in ah August kha suakte a dingin ah thungetsakna Sia Nun hong neihsak leh, Jesu min tawh ciang i pah ni leh. August kha suak teng na ding pah bo leh. Hana August a suakte maw, kei zong pah hi. August born maw. Topa in ah August a bornte khat ni a, a nung a Lun zong ding maw. Lun. A Lun hi kei, Mary. Khat, nih, thum, li, nga, kei tawh maw. Nga in ah, a guk, a sagih. In ah Topa in ah, a thak in ah, suah ni pawite tawh lungdam kosak, Topa tawh lungdam. Mate, ko masa ni, bang hang cih leh Lai Siangtho sungah zong, Job in ah, a tate tawh lungdam ko tangtang in ah, nu le pa a neite in zong, tate a ding lungdam ko tangtang un la. Tua ciangin ah, lungdam kopi pen i Pasian hihnate zong a thak in ah hong gen nuam ing maw. Tuni dong ciangin ah cidamna hong pia, lungdam hong kosak tawntung Pasian in ah mailam ah zong kum tampi amah i tungah lungdam ko semsem thei dingin ah thupha hong piak nadingin ah thunget ni maw. Tua in ah i vekpi in ah, lungsim ah thunget ciangin ah kin a gingkhe in ah hong ngen ding maw. Topa Pasian, lungdam ung, tuni na sisan le na nuntakna phusa ZACC pawlpi, nangmah in a thupha nong piak a kal khat hi kal khat nangmah tungah lungdam kohna biakpiaknate, ko nuntakte teng nong luisak a ka lung a dam hi. Tuni in ah a diakdiakin Topa, kum khat ah khat vei ka neih uh hi Topa, suahni pawlte, pawlpi min tawh Topa lungdam ko thei dingin ah na tate thupha nong piak a ka lung a dam hi. Suahni lungdamna thuphate le Pasian nangmah i hoihnate a thakin ah mimal khat ciat hong musak inla, Tua suan in Topa nangmah hang bek in ah lungdam ko thei i hihna zong na tate in ah a thak in ah hong phawksak inla, nu le pate in zong Topa lungdam ko thei ding in ah Topa nangmah in ah thupha hong pia ngiat ta in. Cidam in khansau in mah bangin daupai in. Topa nangmah hoihna a thak in ah Topa mu a kum tampi nangmah tungah lungdam ko thei na tate i hih nading in ah a thak in ah thupha hong pia ngiat ta in. Suan i pawi Topa Pasian aw, cidam in ah noptakin ah innsung bangkua i zongin Topa u le naute i zongin a tuamtuam in a muak ding na tate zong a thak in ah thupha hong pia ngiat ta in. Topa Jesu min tawh lungdam ko in thu kong ngen uh hi a vanglian ka Pasian. Amen. Happy birthday August Bonte maw, a nung a na kim na pam ah na nusia sa uh leh. Lungdam hi leh. Ei, birthday sin teng mate, Pasian in ah mailam ah thupha pia semsem ta hen aw. Ina guai nungkal in ah mate i gelsa teng aw nuam takin ah kizang khin mate hunte. Tua bek tham lo in ah Pasian mizatte hong puak in ah ei sia ente zong nupa in mate, a thupi mahmah uh sai mate, etteh tak mahmah in ah sianu ahi zong, sianu zong nunnem mahmah in um ing mate, i et ciang zong he, a mi thiat in ah, nakpi takin ah tha ngah hang e, i et bekin zong tha ngah hang cih khat mate, siate tungah lungdamna pulak phapha hang e. Ina i gelsa, i gel kik ni, mai kal a ding ina, i Lai Siangtho sim nei le Hebrew lian 8 sung hi ding a, Humsel ahi le Palamte, Nunuamte maw, Pa Koh Deilamte hi ding hi ci. Khat vei ngiat lai ning e, Humsel pen Pa Koh Deilamte ding hi, te kiang ding hi ci. Tua kizasak hi ina, Sani ni pen ahi le pawlpi calendar sung omsa mah bang ina, pawlpi sport day le picnic maw, tua nei ding hi hang. In, a sau in bel ei hong sim nawn daudau dah ning ina, Teja group sungah, pawlpi group sungah hong post ding hi ci. Tua hong gen beh lai hi ning e le. In tua khit ciang ina, tu kha 17 ni pen khangno maw, ZACC Youth Sunday hi ina, khangno ten hun len ding hi maw. In hun i neih i zat ngei mah bang ina, tua kizang ding a. I zat ngei dan mah ina, la tampipi ahi zongin mate, a dang a tuamtuam zong mate, a hong gel un cih mate, khangnote tua kiphawksak ing e le. In, tua lo gen pak ding a dang om kei, lungdam. Sunday school naupangte na omna tek pan hong ding unla, a khan na pai nading ina Topa kiangah thungetna nei khawm ni maw. Thungen ni le. Vangliatna minthanna ukzawhna tawh kidim a nungta kong biak uh Topa Pasian, nangman ko na tate nong it mahmah thupha nong pia, tuzan khuamial hunte ah zong nong cung nong kem a, tuni sihna pana na thawhkik ni ahi Nipi ni zingsang hun hoihte ah khanlawh nuam tawh nong khanlawhsak khit ciangin, tu sun tun tu lai santak nangmah biakbuk siangtho sungah a hi thei teng nangmah mai-ah biakpiaknate luikhawm le nangmah phatkhawm in a kom lai santak un Topa aw, kote nangmah nong makaihna hang a nuam ka sa mahmah uh a, tu lai santak in ah nong piaksa ka tate ka tute ahi Topa aw, sangtu naupangte amau i a khan tektek ah Topa aw, nangma thu tawh kimakaih ding le nangma thute Topa lungngai khawm sinkhawm dingin paikhia ta ding uh ahih manin, ahi ding sia siamahte a kipan nangma thu a za ding ka tuno ka tanote khempeuh Topa aw, thupha hong piaksak ta in. Ko a nu le pa, a pi le pute in a hoih ding, khantoh ding, a pil ding deihsak mahmah in khat veivei ka deihsakna uh tawh kizui in hilh thei lo ka hih manun ka satna phun, ka vuakna phun, ka betbatna phun zong a om thei zel hi a, hihte in ah Topa kote kihilhna tawh a khangto zo ding hi lo ahih manin, nu le pa in hamsapi tak amau mailam ding ngaihsutna tawh hih thupha na piakna gam ka tun khit uh ciangin, amaute hong khantoh hong goltoh uh ciangin Topa aw, nu le pa lunggulhna bangin nangma Khazih gam a kek ding, nangma min a thangsak ding, leitung gualnopna lamah Topa aw kibual kha lo in ah, nangma ading ngiat in ah mi thupi vive ahi ding in ah, kumpi tutphah tu-in ulian manglian suakin siampina semin na biakbukte ah Topa aw, Manlah takin nangmah phat den na tanote a suah nadingin tulai santaka Topa aw na mainuih ding ka tu ka tate a lamdang in ah Topa in thupha nong piaksak ngiat dingte utin Topa Jesu min suangin hih thute kong ngen uh hi Topa Pasian aw. Lungdam hang e le. Suan nite, suan ni neite a dingin a thungetsakte zongin, thuzaksaknate le Sunday school te a dingin thungetsakna khempeuh Topa in a thupha hong piaksak ngiat ta hen. I zaksa mah bangin a mai kal Sani ni hi ta mate, pawlpi sport day pen. Tua i ciangin a sport day pen pawlpi bup i kihel ding hi maw. Tua sungah upate zong, khangnote zong, numei lamte zong, numei lamte bang busy mahmah ding. Bang ci leh neng le dawn amau tavuan hi mawk ai cianga. Tua ni nitak an nek ding khat hong gel un cin, tua lo pen pawlpi bup in ah 12 kim in ah kituah thei ding. 12 kim cih pen zing an nek khit cihna hi zaw maw, sun an nek khit. Sun an kivak lo ding hi. Thadin sa pai ding in ah, sun thapai nai 7 dong, nitak nai 7 dong ding. In ah, Buren, tua lam deuh ah nidang a i zat ngeina mah hi maw phak. Laipi paina i group ah a mun hong post in cin. Tua 12 kim panin ah hanciam ding hi hang cih pen gen nuam ing e. Tua mah bangin ah, tua hong makaih ding pen khangno makaih teng in ah amau hoih thei thei in ah hong makaih ding a. Upa lam pan zong a kihel thei teng hi pah lel maw. Pai ding in ah, hih kimawl ni e ci, kimawl ding hi pah lel. A lamdangpi om tuan lo hi cih. Tua zong kiphawksak phapha ing e. Off day a la nai lo om leh pen bel kiheh mahmah ding hi. Bang ci leh kum bul pan a kigen tuate schedule pen i kum kipat a kipan a kigensa ahi a. Tua i ciangin ah tuate pen kum sim mah a zong a kinei toto ding ahih manin ah, tua pen a kuamah peuh hanciam thei ding cih kipulak nuam phapha hi ing e leh lungdam hang e maw. Hai leh teci pang nuam hong i om vat dia. Hong pai leh tuang. A sam i pang e, ka pen a zang muang e leh. Halleluiah. Tuni hun manpha hong pia Topa minthanna ngah ta hen. Nungkal in ah lungdam kohna hong ding ding ka cih a leh i hun sau khin ahih ciangin zong, hun zong tam khin ahih ciangin ding lo hi. Tukal kong lungdam koh nop tom khat ah tua mopawi vai mah na khempeuh ah hong kalsuanpihna hong zawhpih Pasian tungah masa in lungdam ko masa ing. Tua khit ciang, a thu le la khempeuh pen ei naupang i cih a bangmah kithei lo in innkuanpih nu le pa kuamah peuhmah in hong gelpih, hong hihpih ahih manin ah, kibawl thei manin amau tungah zong lungdam ko sawnsawn ing. Tua khit ciang i pawlpi lamah mah hong lethat ei siapa, huai zong ciang i upa kuamah khempeuh tungah en bangmah piak theih om lo hangin ah lungdamna ka gen kikkik nuam a. Tua khit ciang i pawlpi sungah ko ka lawm le ka gualte uh zong ka cial deuh huam in mah hih sep le bawl lamah tuate in zong a kicing takin le a hoih pen dingin ah hong sepsak in ah amau tungah zong lungdamna tampi tak gen kikkik nuam ing. Tua khit ciangin ah tawpna hih mopawi a ngeina ahi hang kuamah ciat in ah lai-it tawm khat ta hong puak in, ahih kei leh khat peuhpeuh hong piak in mah. Tua teng khempeuh tungah zong lungdam mahmah in ah kote i hong piak kik theih le kong thuk kik theihna uh bangmah om kei ta leh Pasian in ah a tampi in ah hong thuk kik a, mailam ah thupha na ngahna hong hisak ta hen ci. Tua teng lungdamna kohna gen ing e. A mangngilh ta a sa hi ven pen. Mangngilh lo sa mi tuak maw. Ai leh lungdam hang e, tuante nupa Topan thupha hong piaksak hen la. In zanin zong khangno hun ah zong gen khin hang in. In pawlpi etteh ding bek tham lo a, minam a dingin etteh ding le Pasian a dingah example hoih family ahi ding Topa in a thakin a thupha hong piaksak ngiat ta hen. Late pen den ciang a banban sam suak nuam hang in a, musician te zong kahsuk kahto tua khat hi ve te, i hun tampi tak lai ciang a, in hong kigen nai lo te nong den ciang leng Topa gen ding cih gen nuam hang e maw. Tuna a masa penpen in Topa ding i ken sumpite kaikhopna nei ding hi hang e. Sumpi tawh kisai Lai Siangtho pen tu kal a i sim Lai Siangtho sungah na sim kha uh hia? A sim man nai lo om leh zong om tuak maw hang in a. Hebru lian 7 sungah themkhat simkhawm in, themkhat tha zong a kipia khawm nuam hi hang e maw. Hih sungah Melkhizedek cih thu le Abraham thu na na gen a, Hebru lian 7 a neu 2na ah Abraham in a na ngah khempeuh sung panin Melkhizedek tungah sawm a khat a pia hi. Ci-in a hih lai pan na na a, a tungah en to le hang, Melkhizedek in a Abraham galdona pan a ciah laitakin na na dawn tua in a, tua kikal in a Abraham in a tua den a, a galdona pan a a ngah khempeuh lak panin a seh sawm suah seh khat pen Melkhizedek na na pia a, tua hun laitakin Pasian in Israelte tungah seh suah hong pia in cih a ngen hi nai lo hi. In hih thu Pasian in Abraham upna thupi sa lua mahmah ahih manin a thu um mite zuih dinga a na piak hi zen hi. Hih thu pen Piancil a lian 14 sungah na en leu cin zong om in, Abraham in a nasep hoih a patkhiatna pen thu um mite, Israel mite bek tham lo, thu um mite adinga hih pen hoih ahi hi ci pen a na gen to. A tun Hebru lai a tai nong hih lai-ah tua thu mah a na gen kik ahi. Tua ahih manin ute naute, nunga zong ka gen zial hi in a, Topa Jesu in pawlkhat in a gen in a, Topa Jesu hun a kipan seh suah piak kul nawn lo ci a gen in, Topa in Jesu in bang gen hiam cih leh, sum tang khat hong la in ci in a, a sum tang khat laksak in a, hih tungah kua lim tuang hiam ci, Caesar lim tuang hi ci ahih ciangin, Caesar sumte Caesar na pia un la, Pasian sumte Pasian na pia un ci a, Topa Jesu in na hilh. Tua mah bangin Pasian sum i cih bang hi mawk hiam cih tak ciangin, Malakhi sungah Topa Jesu, Pasian in a Malakhi kamsang pa tungtawn in a, na neih khempeuh, na ngah khempeuh lak panin seh sawm suah seh khat pen kei a hi cih ngiat ahih ciangin, Topa a pen Topa i puak kei a leh damlohna, hatlohna, lunggimna, sintawlna, gimna tawlna tampi tak a na tuah ding thu ahi. Bang ci leh Topa in a ka na hong gupsak na hih manin a ci-in a samsiatna a na tungsak a. Tua mah bangin a tua Malakhi lian 3 sung simsuk le a nuai lamah, tua keima sumte nong puak kik uh leh na gam uh hong damsak ding a, mite in no pen thupha ngah minam hong ci ding hi cih pen a ban tawh bang hong pai pah hi cih zong, tuni-in a sumpi vai tawh kisai i Lai Siangtho tu kal a i sim ding tawh kituakin zong om ahihna tungtawn in a, tua teng a kihanthawn le tha kipia hi ni in a, sumpi don ding chairman pa le lai a pipa mah hong pai hi maw, nong mai a nai zaw deuh. In Lai Siangtho sungah Paul in a na genna, Topa adingin i piak ding sumpite pen mi sawlzawh thu zong hi khin khol lo ding a, piaknopna lungsim tawh i piak ngiat ding cih pen, hiah Paul in ah Topa tungtawn, Topa hopihna tungtawn in Korintu pawlpite tungah a na atna hi in ah, tuni a i piak ding sumpi khempeuh pen, Topa aw, nang kei zahta nong it a, ka nuntakna dingin na nuntakna tawh nong lei a, na sisan manpha tawh nong tatnate ka laisai lungdam lua ing ei ci a, piaknopna lungsim tawh i piak ngiat ding tuni in ah a kihanthawn phapha le i piak ding sumte i khut ah hum in ah Topa kiangah lungdam takin piak dingin ah a ap khawm dingin ah hong zawn nuam ing. I sumpite khempeuh i khut sungah hum ni. Topa Pasian, tuni kha thak, nipi thak, Topa Pasian, 2025 kum adingin kha giat kha nipi masa penpen nangma biakpiakna buk ah kong, nangma phat ding biakpiakna lui ding kong pai laitak un, Pasian, nangmah a ci-in na ciaptehsa Topa, sawm a khatte ahi zongin, cih piakna, lungdamna tawh hong piakkhiatna, building ading, mission ading piakkhiatna sum khempeuh Topa, phal takin ah na mai-ah kong lui uh hi. Nangman hong sansak inla, Topa Pasian, na minthan nadingin hong zek inla, a pia mimal kim adingin zong na kamciamsa mah bangin, Topa, kote hangin ka tenna uh leitangin damin bek tham loin, Pasian, mite in nangmah thupha ngah ka hihnate uh a muh nading thupha namcin tawh na tate hong thukkiksak ta in. Topa Jesu min suangin thu ngenin na khut ah kong ap uh hi, Topa Pasian. Amen. Lungdam hang hi leh. In sumpi don sungin ah, a masa penpen in ah, zani a thungen a pai tengin ah, la sa ding ci khat gel ngel in, musician te zong kahto pah un la. In, na theih theih sa uh hi. In tua, a masa pen in sam ding hang a. Tua khit ciangin ah Thangpi le a lawmte cih kua teng diam thei lo maw. In tua ten ah la hong zom to ding. Tua khit ciangin ah Didim le Au Mangpi in ah, tua teng la hi in cin. Hong pek kha lo om le lo, tua khit ciang ding thei lai maw. In ka gen ciang Lia Lian maw, aman nipi sim a sa ding cih khat a gen ngei zai ciang a tuni a kiging nai kei le zong na kiging pah uh tun. Pai. Ina, zani a pawlpi thungetna a pai teng kei mong kahto pah uh leh, a Topa min phatna nei ziahziah ding. Musician te, kim lo maw? Kim zel maw? Hong paito uh leh, hong paito uh leh, Topa min phatna. Ok. Tua ciangin ah nupite ading letsong hoih mahmah hi a, ZBCA kum 10 cin, nupite kum 10 cinna letsong hi na. Nupi a ci peuhmah den ciang khat a ngah ding hi ci. Tua a kizasak hi hang ei. In bu 20 bek om ahih ciangin ah, in tua pen a ngah kha dingte, na kituh zangzang kei ua leh ngah kha lote hamsia ding hi cih zong kipulak pah hang ei maw. Khat 20 le a tungsiah ci ei maw. Tua hi leh bel kituh lo ding lo, no, tua ci kei leng a ci. Ok, kituh veve te, 20 pen tam het kei. Ko group song dan hi maw. Mite lawmta nih maw? Hong pai vua leh. Khutbetna tawh bawl ziahziah ni leh. Halleluiah. Aw teng pen, tuni pen Shalom Plumbing sawl uh cih lo diam aw. Nungkal zong lawmte tawh kithuah in ah. Na khol pak ko kiang gen lo ni. Okay. Nena sumpi dongte ni ah sia entawngte sun sia ding donsak pah ni cih gen nuam hang e. En tua lasak sung ding mah maw, den jan kia ko sang in ah. En tua kuamah peuh hanciam tek ni in ah, siate nupa en sun sia tun ni cih tawh gen pak ing e. Lawmte tawh na ka sep khop le maw, thangpi bek kithuah leng Pasian thu bekbek ci zel e. Ina la mawtaw hial ciang la hong kingai zel e ciang a. La i ngai le, aw, a lapi ci e ciang a. Ai, Topa min phat pah ni e cia. Kei zong pa sak vo ci na, pen ciang a, kei zong pa hai ngei maw. Kei zong tem vei ci pen kha nam pai ngei. Ni li ni, ka nasepna pan vua. Momin kat kha ding ve. Ka khe, ka khe me. Ka khe me hi na. Nitak kisil kik cia thei pan. Tua le ni nga ni zingsang ka thawh le daliang sawt. Daliang pen pongman lo na, nem mang ci ni. A tua cia a khat ve na tua le na. A nih ve na ang sawm in ka pa le tui vek pai maw ve. Thum ve li ve bang tua ci thang kin tu na sem. Tua teng tawh, ban di khawng ka dong ciang a, ka tha teng bei ka lu khawng vai, ka mit khawng eng dang le cia thang di cia bang bang le tawng in nang sem aw ci. Lian phone call. Amah na sem kim lai. A ngen le kinga bel hong pai thei ci ni tua teng tawh. Nai thak kawk in cian a lum. Tua le, ka khanlawh ciang a pen, ka pum kheng tawh gawh mang e. Ka phei khawng. A gawh dan lo ci gen thei vet lo, gawh lua. Tua teng tawh thu ngen. Topa dam nang pian, mai ka ko busy cip ka ciang a, mai ka sem in tam lo la dam nang pian ci. Tua teng tawh, zatui bia na lo in tua bang hi a, datsa tuite dawn, lingsi kinu mang, zingsang ciang a nuam tawm ci ni. Tuni zingsang bang bang pai lai, yang Pasian min a tun dal hoih ta ci ni maw, a pongman kik zaw deuh ci ni. Ina ka cinopna, tua ka lasak deuh tawh kituak lo e. Enna pen gel khol den ke. Ahi hang a, ni khat tua bang piang en thei ngei lo. Tun zong hia ei tu ngeingai, Pasian cidamna hong pia, pongman kisak ding maw khat vei cia, i nat cia pen, aw, ci kiphawk kha pan e maw, ina, tua tha kong piak tumna na pen, bang hiam ci leh, i cidamnate pen, lungdam i ko ko ding, lungdam ko tak lua hi, ci i nat ciang kilei pan ci tua, i vek piang tha tu nuam. Kei bel lungdam mate, la siam ni tawh ka ding khak lo. Tua, tua hi. Ko tai lo. Tai le kha in sawh ni ngai. Ngan de ba. Kei zong ka zai tha, Cihsa, Cihte Kam i phuah tawh Topa min phatna nei nuam ing. Ka ute sak tawh zong tawm kizawi tawn mete hi na. I tun theihnate mete Topa kiang pan vive mete hi na, vekpi sa le khawm ding zong nuam hi. Topa min phatna khempeuh Pasian minthanna hi ngiat ta hen. A za ngai khempeuh tungah zong Topan thupha hong piaksak hen la. Topan tha in hong neisak ngiat ta hen aw. In, ena Sumbawite cipannate, in, Thangpi dong a gei pana a phunnate. Amah zong lasiamte nih tawh ding kha in a gei pana amah zong ciang ngiaksak zel dan hi tuak in maw. En tua zong hoih veve maw. Topa min tawh din theihna a om ahih ciang hoih hi na, mailamah hanciam toto ding, Topa min phatnate pen i phat theih hun khat om hi. Topan damsak cianga kiphat thei ding hi maw. En dena Sumbawi bang, en gennop tampi om tuak lai maw. En amah ni lo ken ka gennop tampi om lai. En zani khong, en tuni bang kikhawm zo kei hen la, kei bang thei kha lo kei ve maw. Te tua teci pan cianga tuni zong biakinn ah ka muh cianga, na hoih maw ci, SNPP ci cianga, aw, ai ci ding mah sa ina. En Pasian in cidamna pia kik thei na hi a. An veve te khangno i hat lai khong kimuang thei e. En kei ka nau pen, ka nau Puli pen lei, Pangpi veng a minthang mahmah hi na. A tha zong lian in, a zong hat lenleng dai cianga muang mahmah a yang khatvei hong zawm tak cianga pen, kei bang pua zo lopi a pua in zato bang paihpih khong om thei hi na. Mihing tha le nga cih khong pen a bei thei hiau hi a. Tua mah bangin ah, ina a lasakna uh a teci a panna in om mah bangin ah, ei kura i tuah tak cianga a kiphawk thei pawlkhat om in ah, ahi zongin ah tua tuah mah in ah, aw, hih ci thei maw cih a kigen tak cianga i zak a i phawk leh a hampha hi lai ve. Tua manin ah Topa Jesu in ah Thomas kiangah, "Ei, nang ka khut mate, ka mapuante mu lo a um lo na hih leh lawng dih aw," ci-a a lawnsak khit ciangin ah a gen pen, "Hihte kei mu lo a omten thupha ngah zaw ding hi," a cih pen tuak sese kul lo a Topa lam i zon leh Topa in ah a hoihzaw hong makaih lai ding cih zong, tuni-in ah, tha a kipia kawm hi hang ei. In bangbang i tuak zongin, tena ko group song in thungen tena sani thunget kawm a hi, lang suak peuhmah ci-in ah. In ei hoih man, ei phat man hi lo in ah, Pasian in hong zang in, siapa in ah zong zani in ah khangno hun ah zong nasia taka kigen a, ki-ap ding cih a na gen a. Topa adingin ah i ki-commit nak a, i kipiak nak leh maw, ute naute, Topa in hong zang hi. I kipiak kei leh bangzah ta in ah i pil a, i hau a, i siam zongin Topa in hong zang thei tuan lo hi. Tua hang a mihaupa hong pai tak ciang Topa Jesu in ah, "Na van neih teng khempeuh zuak in la hong zui in," cih ciang a zui ngam lo hi pah lian. Thuhilh bang suak tak la thum tak ahih ciang maw. Ina, tua teng khempeuh gawmgawm a, tuni-in ah i lungdamnate lungdam ko ni-in ah, Topa kiangah i kitangsap pen, i ki-ap tek ding mah thupi penpen hi cih pen gen nuam phapha ing ei. Bang ci ta ciang ah Pasian nasep theihna pen i pulpit ding pen hih lai nai khin khol lo. Pasian adinga full time a a semte hi dinga, evangelist te hi dinga, tua ciangin ah Pasian min tawh khualzin gamvakte dong hi thei dinga. Ahi zongin ah mimal kim ading i pulpit pen nisim i nuntak zonna ah, i innkuan sungah, i sep i bawlna ah, Topa lim le mel a lakkhia dingte, teci pang dingte i hi a. Topa phawkna tawh i sepna ka leh Topa in ah hong ompihna, hong ompih dinga. Topa in hong ompihna leh gualzawhna muh lua phamawh hi cih thu zong tuni-in ah, a kipulak kawm leh a kihanthawn phapha hi hang. Tua ahih manin ah i sepna ah Topa min tawh citak ding, thuman ding, tua ahihna nak leh Topa in hong kalsuanpih dinga, tua mah bangin Pasian min tawh i kipawlna pawlpi ah zong nasepnate ah thumanna le cihtakna tawh pawlpi hun geelnate ah i kihelna kha leh Topa in ah nang i ki-apna, mimal kim i ki-apna neu hi lian hi ci lo Topa in hong ciaptehsak a thupha hong pia ding hi ci zong, tuni-in ah tha kipia kawm hi hang ei leh. Khai leh, kha sagih sung Topa in hong kem lungdam ko khawm ni. Tun kha giat, tun Topa in thupha hong pia leh tu kal sungah maikal ah i sep ding i bawl dingte, In kalsuan hong bei toto ziau in ah, in a sawt lo a kha giat kha zong hong bei ding hi a. In vai khempeuh Topa mah ap ding hang a, Topa mah in hong kalsuanpih ding. Tuni in ah kuamah peuh ki-ap ni cih gen nuam phapha ing ei. Mimal kim nuntakna zong den a ci bang natna satna, haksatna zong tung thei. Bek tham lo a lamet lopi in ah tun nungkal sung bang ah i West Coast teng khempeuh pen tsunami a lam ai ve ding kei. Heng Pasian hong kem a ei tuate phawk kha lo i hihna pen Topa hong kepna ahihna zong i phawk suak phapha hang ei. Tua manin ah hih natural disaster, hih thupiang tuamtuamte, gimna tuamtuamte Topa in hong tuaksak lo zong tuni in ah lungdam ko ding hang a, mailam ah i nuntaknate ah Topa hoihna a mu semsem i hih theih nadingin ah thungetna phawk ni cih gen nuam lai hang ei maw. In, Nempi hong ding to le mu lian ing in ah, in, amah zong thungetsak ding kisam ing ci maw. In, nuam nuam tawh kizui lailai a nih ua mah tawh. In, huaihuai zong a gei a tu in ah, a nung ah Kimboi zong om lai maw. Amau teng a ready vive pian dan hi tua ken maw. In, a dangte bel na dah kipan nai kei un la. In, tua ciang ah tua zong thungetna phawk ni in ah, nau suak dingte Topa'n cidam tak a hong suahsak nading, khualzin gamvakte Topa'n hong kep nading, in pawlpi sung tuni hong kihel zo lote zong thungetna phawk ni. Topa mah in ah i omna tek ah hong kem a, Topa biakinn cih pen den a i gen mah bang a, Sia Pau kiangah a pai hi lo, tuni a Sia Entawng kiangah a pai hi lo in ah, Pasian mai-ah a pai i hihna. Tua manin ah i hihna khempeuh, i thanemnate Topa kiangah sung ding a, Topa kiangah i kitangsap thahatnate zong Topa mah in hong pia thei hi. Kha Siangtho in ah i gei-ah om a, hong pia nuam lua kisa in ah om hi in ah, en kongkhak i hon a, Topa aw ci in ah, Topa mun i piak nak leh Topa in ah tuni in ah i sungah na hong sem ding a, tua in i cidam nading hi pah ding a, tua in i thahat nading hi pah ding a, tua in Topa a ding a gah tampi i khah nading hi ding hi cih pen tuni in ah phawk khawm sa in ah Topa mai-ah i vekin ah thungetna nei khawm ni. Halleluiah, siangtho kong biak uh Topa Pasian, nuam mahmah ung. Nong it nong hehpihnate kicing, 2025 kumte nong gen toto a, kha sagih nuamtakin Topa Pasian nong kantanpih a, vai tuamtuamte, mimal vai ahi zongin, pawlpi vai ahi zongin, Topa sepna bawlna kalsuannate ah nangmah in ah thupha nong pia a, ka lung uh a dam hi. Nong piaksa thuphate kicing mahmah ahihnate lungdam kong ko uh a, tuni kha giat kha nipi masa penpen nong lopihnate hangin nong lungdam kong ko uh hi. Tuni na mai nuai-ah maipha zongin nangmah mai-ah biakpiakna a lui na tate khempeuh Jesu min tawh thupha om ngiat ta hen. Nangmah kiang pan hong pai nopna thupha mimal kim tungah hong tung ngiat ta hen. Jesu ka ci tawh kipawl daihna thupha mimal kim tungah hong tung ngiat ta hen. Topa, nangmah kepnate hang hi a, nisim ka nuntakna uh ah lauhuaina, deihpua patauhna, sih theih man theihnate a tuak zong ka om uh a, a tuak kha lote zong ka om uh a, hihte khempeuh nong kepna hi. Ka tuah uh hangin nangmah mah in nong kem a, nong kantanpih a, a diakdiak na tapa Sumbawi na nang pulaknate Topa nangmah na theikhia a, hih khempeuh amah i nuntakna sungah Topa Pasian nangmah tawh kinai zawhna hong piaksak inla, amah i ngat lai kalsuan nading khempeuh ah zong Topa Pasian nangmah hoihnate a muh semsem nading le nangmah ading a ki-ap zo semsem na tapa ahih nadingin thupha hong piaksak ta in. Amah teci panna tungtawnin a za ngai khempeuhte in zong ko zong tua bangin tuah kul sese loin, aw hih bang piang thei maw ci-in nuntakna sungah aw nangmah hoihnate a sim thei ngiat dingin zong tuni-in thupha hong piaksak inla, aw Topa na awnem za a nangmah kiangah kihei in nangmah tungah lungdam kohna tawh Topa Pasian lungnuam sinnuamin ka om theih nadingin zong thupha hong piaksak ngiat ta in. Topa Pasian, nangman thupha nong pia a ka lung uh dam hi. Khangnote thupha nong pia ka nuam uh hi. Topa, na tate innkuanpih a nei khinsate zong thupha nong pia ka nuam uh hi. Tulaitakin ah Topa, nangmah thupha sangin Nempi ahi zongin, Nuamnuam ahi zongin, Pasian, nangmah thuphate a lian penpen a ngahnate uh Topa, maitang thakte cidam takin Topa ka muh ni dong uh na tate kalsuanna sepna bawlnate hong ciamkepsak ngiat ta in. Aw ka Pasian, nangmah hehpihna hangin Topa, kha sagih sung nong kem bek tham loin natna satnate zong a om, khuahun hang ahi zongin, kihelna a tuamtuamte hang ahi zongin, kote kikepsiam loh man ahi zongin natna satnate a om khempeuhte zong tuni-in ah na mai-ah kong phah ngiat uh a, Topa nangman i laipa in ah cidamsa in, lungdamsa in i lam a zuan dingin a thupha hong piaksak ngiat ta in. Pawlpi thupha nong pia a ka nuam uh hi. Pasian maikal ah pawlpi in gathering, fellowship neih ding, Topa sport day le picnic te zang ding ka hih uh manin Pasian pawlpi mi a neu lian thupha hong piaksak inla, aw a mun a mual ah khuahunte hoih in Topa nangma min tawh Topa kikhawlhnate nangman thupha hong piaksak inla, hih kikhawlhnate hangin ki-itna khang semsem in, nangma sungah kilawmtatna khang semsem in, nangma sep nasepnate ah lawp semsemna ka hih theih nading un Pasian nangmah mah in ah na Kha Siangtho in hong makaih ngiat ta in. Na khut sungah kong ki-ap ngiat uh hi. Thupha hong piaksak ngiat ta in. Aw ka Pasian, nuam ung ei, lungdam ung ei. Pawlpi kum 13 val bang Topa nong kem a nong cing a ka lungdam hi. Bek tham loin hih bangin ah mun le mual zang thei ding a hong kawm inntek pawlpite hangin hong ka nuam uh a, Pasian na tate inntek pawlpite zong thupha hong piaksak inla, nang a dingin a sem zo a bawl zo semsem dingin ah thupha hong piaksak ngiat ta in. Bek tham loin Topa Pasian nangma hehpihna Topa ka neih lai uh kha nga sung kalsuan nading khempeuhte ah zong Pasian nangman ompih inla, ka geelna uh nangma gam le lei a dingin sep ding bawl ding geelna ngimna tupna khempeuh zong na minthan nading hong hisak ngiat ta in. Topa lungdam ung ei, nuam ung ei. Tuni Topa na nasempa Sia En Tawngte nupa cidam takin ah nong khak a ka nuam uh hi. Ni nga ni ahi zongin, sani ni ahi zongin Topa ka nuntaknate uh thupha nong pia a, nangma thu pulaknate, Topa teci pannate na minthanna hi ngiat ta hen. Tuni-in ah zong ka zak ding uh na kammalte na tapa lawng bangin hong zang inla, a mukapte hong huan in. Kote adingin a kisam na kammalte tuni-in ah amah tungtawnin za-in ngai-in, mimal kimin na aw za a, nangmah tungah lungdam a ko thei ding le nangmah lamah aw kihei kik a, nangmah thumanna sungah nuntaknate khangsak, a pungsak, a liansak le gah tampi a gah ka hih theih nadingun thupha hong piaksak ta in. Topa Jesu min suangin thu ngenin na khut ah hong ki-ap ung nawn in Topa Pasian. Amen. Lungdam ung ei. In thunget kawmkawm a ka lungsim ah hong suak pen kha giat kha hi ta ciangin ah i building mission te, khangno longbawmte, nupi longbawmte kaikhop hun ni leuleu i maw, mai kal nipi khumang ni pen makai teng thungetna ko in ah nei ding i manin ah, in tua hi ciangin ah ni nih ni panin ah hong kipai ding hi. Pawlpi hong pai ding ciangin ah a kuamah peuh kikhinsa in ah, tua na khat cia kihopih tua om nawn lo ding a, tua manin ah makai ten a lem hun in ah nitak in ah hong pai ding hi cih pen tuni in ah kiphawksak hang e maw. In a hun dui in ah bel a kisap leh zong kithuzan in ah gamla dih uh a te, in a kisap leh tua kithuzan in ah tua lo Tukwila veng, Sitek veng, Khen a van veng teng pen bel i vakna ngei dam a dang panin ah hong kivak ding hi ci zong tua zong kiphawksak lai hang e. Tua ciang lungdam huai mahmah thu tuni ah pawlpi box ah, ci ni, mail box ah lai hong tung in ah, hih lungdam huai mahmah thu ci leng ah pawlkhat pen in lungdam huai lo ci ding hiam maw. I van lei khat ci ni in ah, pam a i van lei khat pen pay off khin ta hi hang ci gen mawk hang e maw. Thei tek, i thei tek hia leh Bonnie Watson a i leite. Tua hi ciangin ah, tun tu lai hong tung in ah, certificate bang hong khak ci ni maw. Leiba nei nawn lo hi, pawlpi in ah lei siang zo ta hi. Pam ah i huan ah mi awza buah nading mun ah ci ni ah, tua hi leh kitel penpen hi ci ni maw. Bonnie Watson a i lei mun khempeuh tuna pay off khin hi cih pen tuing sang mahmah, den mahmah ciangin ah tua laikhak ngahna tua pawlpi mite tungah lungdam kohna tua hong pulak hi a hi ngei leh maw. Hai leh lungdam hang ei leh tuna i hunte paito panin ah Sia En Tawng a sami panin ah nai 3 le minit 42 hi lian men maw. Hong paito photphot deuh le Sia. Halleluiah. A min bang a le kuan thei lai. Ko min pi a sam ngei lo ciang a maw, kei zong ka sap cil a khia. Neng Khan En. Mate. Mansam, kei zong ka memory hoih lai. Sang naupang kai ciang a tua ciangciang tua ris lel tak ci. Amah pen nidang a to gong ai ve. Mong mong uh ci. Tai kua suk teng bang amah thuneihna hi maw. Thuneihna khempeuh nusia Pago ah mi nasem a na pai hi na. En Topa na thupha hong piaksak hen la. Tuni a i zak ding kammal khempeuh dong na thungetna dong pulak sam mah bangin maw. En kum 60 a cing dek ding a no maw ia le. Ken u ci kai ciang a no bel um mawh pian ding no. 65 a cing khin lian mate. 65, 66 bang hi ta ei. I siset lai mate. Hai le, siapa khut benna tawh mawk pah ni na. Lungdam ei. Nuam mahmah ei. I biakpiaknate, i worshipte zong nuam. La kisate zong ngaih. Na khempeuh nuam mai vaw. Na biakinn uh zong nuam ei. A mite mahmah zong i thuai kei uhte zong na mel uh hoih zihziah mawk. Hoih ka sa takpi ing e, kong phatna mawk hi kei, ka kamsiam hi kei. Topa na itna maite uh kilang e maw. Halleluiah. Tuni na ko nupa hih American gam i a mong penpen hih Washington State, Seattle khuapi sungah ZACC pawlpi ah tuni na Topa na ama tate tawh a pawlpi mite tawh kikhop biakpiakna le Pasian kammal tawh kha tha la khawm thei dinga hun hoih hun pha hong pia i biak Pasian tungah lungdamna ko masa ing. I Topa tungah minthanna pahtawina om tawntung ta hen. Hong pai mimal khempeuh Topa in a thakin ah thupha hong pia ngiat ta hen. Nong pai lam uh tawh kibang lo Topa in ah thupha tampi tawh inn lam hong zuan kiksak ngiat ta hen. Na sep na bawlnate uh ah Topa in lawhcinna a thakin hong pia ngiat ta hen. Dam lote natna a nei kha na om uh leh hih panin ah Topa in damna tawh hong laihsak ngiat ta hen. Halleluiah. Sangkah i tate i tute Topa in pilna lam hong lapsangsak ngiat ta hen. Halleluiah. Diakdiakin ah hiah pastor pa, siapa le sianute in zong hun hong ngahsak uh ahih manin nakpi takin ah ka lung uh dam hi. Bangmah hi zongin ah a man hi thei kei ung ci mawk leh ko hong hisak in cih theih teitei om lo mawk in ah hun hong pia ahih manin nakpi tak lungdam. Topa in ah cidamna khansauna hong piaksak hen la, lawhcinna, pawlpi mahmah zong lawhcinna hong piaksak ngiat ta hen. Pawlpi vaite khempeuh zong Topa in ah hong lawhcingsak semsem ngiat ta hen. Dena i thungen ngiatte Topa in ah a thak a thak ama khutmate hong musak toto ngiat ta hen. Lungdam huai sa mahmah ing. Hih Washington State, hih Seattle khawng ah, a diakdiakin ah, gam laizang lam bang lo, hih lam pen ei mi hih zah bang zong a na om ding a ka ngaihsut lo in tampi na om uh cin lungdam huai mahmah. Ka lungsim khat ah bang phawk vat ka hiam cih leh Esther kumpinu banga Israel mite, Judah mite a suahtak nadinga Topa in no pen zania zong ka gensa mah bangin ah, hih Mangkang gam ah maw, Topa in no pen missionary dinga hong puak hi cih khat in ah ka lungsim sungah hong suak peuhmah hi ve. Topa in hong zang hi, hong zang hi ta, hong zang lai ding, hong zang semsem ding. Halleluiah. A thu in ah bel, ei pen bel, i tenna i gam, i Kawlgam pen zawng ahih manin a gam nuam a zuan. Ei mihing hihna pan bel tua hi mah. A hiang kha lampang panin a ci leng Pasian in ah hiah, hih khuamial gam hih lai pian mawk ahi ve, Mangkang gam a hiang maw. Tua takah tu no hi takah khuavak puak dingah Topa in ah hong puak hi ci-in ah ken ngaihsun ing. Halleluiah. Halleluiah. Nidang in ah i Khamtung gamah dawi a kibiak lai-in ah, Khristian hong tun ma-in ah, a nungta Pasian i theih ma-in ah, Mangkangte in ah, Khup Topate, Nelson Topate in ah missionary hong sem in ah, tu-in ah en amau hong puak khuavak lungdamna thu en ngah in ah, i Zomi bup in ah a nungta Pasian kithei in, i khuakhua ciat ah, i pawlpi ciatciat ah Pasian lungdam takin kiphat ziahziah ahih man, Pasian lungdam ahih manin ah, tua hangin Pasian in ei ah hong puak hi mawk ahi ve. Halleluiah. Topa in hong zang hi, hong zang semsem ding hi. Vantungah i thaman ding hi. Halleluiah. Leitungah i nek i dawn ding Topa in ah nasep silbawl hong pia khin. Manman a i sep zawh nak leh a nuamsa hi khin ta. Vantungah i thaman ding a lawhlawhte hi hang. Halleluiah. Tuni i thubulphuh ding pen no pawlpi ah thubulphuhsa na neihsa uh in, Hebru a lian 7na sung maw, Abraham in sawm ah khat a piakna thu tua mah bulphuh pah ding hi hang. Halleluiah. Eite pen midang tawh kibang lo, biakna dangte tawh zong a kibang lo. I biak Pasian, ei hong bawlpa Pasian, eite a sihna tawh, a thuakna tawh, dawimangpa ta hihna pan, hell sung panah hong gum, hong tankhiapa tungah a lungdam, lungdamna a thei Pasian tate hi hang. Biakna dangte tawh kibang lo. Biakna dangte in pen lungdamna cih peuhmah nei lo hi ve. Amau a biak uh pen um mah uh i theihsa mah uh. Muslim ten zong um ei, Hindu ten zong um ei, Buddha bata ten zong um ei. Amau lungdamna a cih peuhmah a nei tel hi lo ahi ve. Deihtakin a um lehang, si ngam liangin um lehang, ni khat ni ciang a nopna ngah ding cih dan amau a pen um veva. Hi pongmawk ahi ve. Um uh ahih ciang zong pia mah uh ei, zong thuak mah uh ei. Gentheihna zong thuak zo mah uh ei. Ahi hang biakna dangte tawh kibang ngiat lo ei a pen. Kawlte pau le Jesu sin i a Jesu a theite hi ve. Halleluiah. Bulpan mahmah ni ci leng Pasian in ah hih ni le kha le aksi le hih leitung ganhing khempeuh, na khempeuh a bawl, ni guk a bawl, a tawpna nang le kei mihing hong bawl. Pasian in a mawk bawl hi peuhmah loin ngimna nei-in, bang ngimna tawh a bawl hiam cih leh, tunin leitungah Pasian in mawhna a nei lo mi siangtho, ama kha tawh a bawl ngiat mihing tawh leitung kidim dingin a nopci mahmah leitung hi ding. Tua leitung mi nop khang unla, pung unla, leitung dim un ci ngiat, thupha pia. Pasian ngimna, mawhna a nei lo Pasian mi siangtho, Pasian tate in Pasian lian hi, lian hi, Topa hoih hi, Topa hoih hi ci-a lungdam koh, phatphat ding, phatphat ding, pahtawi, pahtawi ding, biabia ding Pasian ngimna hi mawk a ve. Tua ahih manin ah Pasian in ah hih nate khempeuh a bawl, a ngimna pen tuni-in ah a mawk bawl hi peuhmah lo-in ah ngimna tawh, ei mihingte ading ngimna tawh a bawl hi mawk hi. A thubul taktak a tua hi mawk ahi ve. Tuni-ah i nek i dawn dingte, i sil i ten dingte, i ngah theih nading tuate khempeuh aman na na bawl khol in ah, a tawpna, a tawpna penpen a mihing hong bawl in ah, Adam le Eve i theihsa mah bangin ah, pung unla, khang unla, leitung dim un. Nopci mahmah ding. Mawhna kici peuhmah om lo ding. Pasian ngimna hi. Ahi hangin ah i theihsa mah bangin dawimangpa in Adam le Eve na khem ciang, Adam le Eve tung pan ah en luahsuk mawhna kinei. I luahsuk mawhna tawh i sih ciangin hell tung ding. Pasian hehna dan, thukhenna hell tung ding, meikuang sung tung ding. A dahhuai mahmah mihing nuntakna, dawimangpa phiat bawlsiatna hangin, a suksiatna hangin. Ahi hang tuni-in ah Pasian mah hoih tawntung ahih manin ah Pasian in ah tua dawimangpa nasepna teng lumlet kik dingin ah a tapa leitungah hong paisak in ah, Topa Jesu in ah a vantung minthanna, vangliatna, nopsakna khempeuh, Kawlte pau le a nitna khan, a sung khan in ah leitungah a niam pen dinmun numei sungah mihing bangin hong suak in ah, kha 9 kha 10 sung numei gil sungah hong om cih mawk pen hong nak it lua mahmah. Vantung pan a thakhat ah hong kumsuk in ah ni khat thu sungah hih cih bang om thei lo ahi. Bang hang hiam cih leh Pasian pen heh lua ahih ciangin Adam le Eva in ah dawimangpa thu a na manna pen hang a Pasian ngimna khempeuh pen kisia mang ahih ciang Pasian pen heh lua. Piancil le hian, Piancil sungah i theihsa mah ve. Pasian hehna dan pen a kigen zo lo a, lungsim kitam khamza a Pasian a heh hi mawk ahi ve. Tua Pasian hehna pen a damsak zo ding, a lungdamsak zo ding na khat beek om lo. Ei gamtat hoihnate le ei hihnate khempeuh tawh, ei thungetnate tawh Pasian a lungdam zo ding hi nawn lo. Tua ahih manin tua Pasian heh luatna, Pasian lungtang so velvel meikuangpi pen a daisak, a damsak zo ding pen a thu dang om lo ahih manin Pasian mah in ah hong gelin amah Tapa Pasian mihing bang hong piang in ah kum 33 vilvel leitungah kawldapau le lokadan teya sungah hong a nuntakna hong pia phot in ah a tawpna i theihsa mah bangin a tawpna singlamteh tungah Pa Pasian a lungkim nadingin ama pumpi mahmah tawh Pa Pasian hong bia. Topa Jesu singlamteh tungah a sihna pen bang hanga si hiam cih hong kidon leh Pasian heh luatna pen Pasian a lungdam theih nadingah, Pasian a bia dingah amah singlamteh tungah hong si ahi ve. Halleluiah. Ciamteh vo, mi kimin thei lo ahi aw. Jesu in ka mawhna khempeuh singlamteh tungah hong lohsak zo kici pong mawk in bangci lo hiam zong kithei khol. A taktakah meikuang sung i tun ding i mawhna dan maw? Meikuang sung tun ding i cih ciang tua mawhna dan pen Adam le Eva pana tua dawimangpa kha hong luak a lut, singgah nek ciang ua dawimangpa kha lut in ah a lungsim sungah dawimangpa kha lut in ah Pasian Kha Siangtho paikhia hi ve. Na ciamteh vo tua. Tua singgah nek tak ciang ua dawimangpa amau sang uh ahih tak ciang dawimangpa thugen um uh ahih ciang dawimangpa kha lut in ah mihing sungah siatna namkim bawl theihna hong lut. Pasian Kha Siangtho paikhia, tua ahih ciangah mihing pen Pasian tawh kikhen i cih tua hi ve. Mihing kha pen si in kangtum kei in beitum kei hi lo in ah si a cih tak ciang kikhen a cihna. Pasian Kha Siangtho paikhia dawimangpa kha in hong luah ahih ciangah Tua ciangah Pasian in ah Lai Siangtho sungah Johan a lian 8 sungah no pen na pa uh dawimangpa ta hi uh teh hong cihna tua hang ahi ve. In ah tua pen thukhensa a kisuak pah hi mawk ahi ve. Tua ciangah i sih ciangah meikuang sung tung ding. Tua panah i suahtak theih nading Pasian mah in ah hong it lua, hong hehpih lua ahih ciangah amah mah in ah lampi hong bawlsak in ah i Topa Jesu mahmah mihing hong piang in ah Pa Pasian heh luatna a lungkimsak theih nading amah mah in ah a nuntakna tawh Pa Pasian pen hong thoih. I Zopau pen hoih mahmah hi ve, thoih. Kawlten puzaw ci maw. Halleluiah. Halleluiah. Singlamteh tungah Topa Jesu kibawlsia ni li ni nitak, ni li ni nitak pana a kiman, a kibawlsia ngekngek, a kibawlsia ngekngek, a kibawlsia ngekngek. Ni nga ni zingsang dong bawlsia, bawlsia sun 12 a singlamteh tungah khaito. 12 pan nitak nai 3 dong singlamteh tungah. Tua teng pen Pa Pasian a thoihna hi ve. Halleluiah. Hong gen pha ning ei, ni li ni nitak a kiman dinga galte khut sungah amah le amah ki-ap. Hong ki-ap kei leh nang le kei tawntung meikuang sungah, tawntung hell sungah a tuak ding. Tua pen Topa in hong mukhol ahih ciang hong hehpih lua, hong it lua ahih cianga en bangzah takin ah i hanciam hang, ei hanciamna pen Topa Pasian a lungdam zo ding hi lo. Halleluiah. Halleluiah. Halleluiah ka cih ciang amen na cih nop leh zong ci thei, na cih nop kei leh zong ci lo thei. Bang hang hiam cih leh kei sung pana Kha Siangtho tha tawh ken Pasian a phatphat hi lel in maw. Halleluiah. Ci leu ci, amen ci leu ci, mi hoih semsem ve. Ahi na cih zawh kei leh zong pha maw kei. Ken ci veve leng ning sawh simsial. Kei le kei thakipiakna zongin ka sunglam pana Kha Siangtho tha tawh Pasian a phatphat in maw. Halleluiah. Na ci uh hoih e. Ci lo hang zong pha maw kei. Ana hi kei. Suak ta ding hi le. Suak tak dan dan. Ina Pasian nai 3 lian laitaka, tuan ni li ni nitak pana Topa Pasian a heh luatna pen a thoihthoih, a thoihthoih ahi ve. Tua Lai Siangtho lui sunga Mosi hun lai-a tuuno kigo inah, a pum, a tuuno pen a si kitheh inah, tua a si, a pum, a tuuno, a pum, a tuuno pen mei tawh kihal in tua namtui tawh Pasian a kibiak cianga kum khat, kum khat mawhmaina, kum khat ama khan maw. Damhawng sungah hih OT sungah pen ganhing tawh kibia inah tua Pasian pen kum khat, kum khat bek. Kum khat a cin ciangah hih zelzel, hih zelzel hi inah siampite inah tua bang dana hi. Kawlte pau le zazi ke ten cin ahi ve. Permanent hi nai lo, temporary ke ten cin ahi ve gupna. Tua ciangah tua kicing lo ahih ciah Topa Jesu inah a tawntunga a kimangsuak dingah amah, amah leitungah hong paisuk, hong sepsak. Ni li ni nitak pana kibawlsia ngekngek, kibawlsia ngekngek. Thuk nuam hi leh thuk zo lo ding e. A nungzuite bangin thuak zo lo, Peter zu bangin, Topa, ka sat diam a cih leh, diam a cih leh sat khin hi ta. Mihing cih leh sat tawh thuak zo lo. Ai Topa inah a bil thuahsak kik mate. Amah ken thuk nuam hi leng, ka Pa kiangah vantung galkap ngen leng, tatzian 12 ci a, thakhat hang kipuak ding ci. Thuk ding hi nai lo, amah nang le kei tawntung meikuang sung i tun ding hong hehpih lua, hong it lua ahih ciangah, hong khasiat lua ahih ciangah, amah mah inah bangbang zongah kiguallel bawl, guallel lo lua, a hang kiguallel bawl kimansak. Pa Pasian thoih kul ahih ciangah, Pa Pasian lungkimsak kul ahih ciangah. Halleluiah. Tua ahih manah a man sep ding khempeuh hong sem inah, kisat ngekngek, kisat ngekngek, cil kiphih gawp, kitum gawp, a pang kibeng gawp, dawng vet lo. Kei leng khatvei khawng hih vek ding hi ven. Nong simmawh, Pasian tapa ka hi, ka gengen nong up lo khawng khatvei khawng piah lak ziau ding, tua ciang hih kik vo khawng ci ding ka kei dan hi. Ai, tua cih khol lo mawk inah lungkim sa hihsak inah. Tua teng pen bang hangah tua cih se hiam cih leh, Pa Pasian a lungkim nadinga nang le kei tangah hong thumsaksak ahi ve. Halleluiah. A thuakna tawh hong tantan ahi ve. A tawpna nai 3 cianga tua Pa Pasian a thoihthoihna pen Pa Pasian lungkim ta ei ci a theih cianga a zozo hi ci deihtaka kiko. A muh pipi. Tetelestai. Zozo man zo ta. A cihnopna man zo ta ei. Pa Pasian lungkim ta ei. Pa Pasian lungdam ta ei. Leitung mite mawhna Pasian inah ciamteh nawn kei, maisak ta ei cih thei, a kha sung pana thei ei cianga a zozo hi cin deihtaka kiko inah a kha paikhia. A pumpi pen han sungah ni 3 sung kivui inah a kha tawh le, amah paikhia inah tua pen a ban bel tam gen leng zong sau kha thei in cin. Tua Adam pana Topa Jesu hun dong, lei piancil a kipana tua, dena ka cih zazi ke ten cin maw. Adam te khawng mawhna, Noah te khawng mawhna, Abraham te khawng i mawhna, Daniel bangya, OT sunga mi siangthote khempeuh i gupna pen zazi ke ten cin, kum khat ap, zazi ke ten cin kici ahi ve. Amau ganhing si bek tawh kigum pak, kigum pak. Tua ciah amau kha pen Lai Siangtho zah in gen lian ni cing, leinuai-ah mi siangthote kikholna om uh ahi ve. I theihsa mah bang a langkhat ah, hell neu maw, hell neu. Tua sungah mihaupa, sumhaupa bang tua sungah kap kei hi ven maw. Hiah Abraham cip, Abraham ang sungah tua mi khutdawh ngenpa tung a cih cianga, Abraham a cih tak cianga Pasian Kusapi uh ahi ve a biang pen Pasian ang sung, leinuai a mi siangthote kikholhna sungah Adam pana Topa Jesu hun dong a nunung pen kua hi ding a, tuiphumpa Johan dong hi phial lo diam a te. Mi siangtho khempeuh, tanglai mi siangtho khempeuh, i khak khempeuh pen amau ganhing tawh, ganhing biakpiakna tawh, ganhing si tawh a kitan ahih ciangah amau pen zazi keten cin, leinuai ah Pasian ang sung, a bia hang sung a om uh. Topa Jesu a luang pen han sungah kikhol in ah, a pumpi, a luang pen han sungah kivui in ah, a kha leinuai a paisuk in, ken note a dingin ah sihna ka thuak zo hi, note a ding kong tan zo hi ci-in va tangko in ah, ni thum ni hong thawhkik ciangah hong thoto khawm uh. Halleluiah. Adam pana Noah te, Abraham te, Moses te, bangia mi siangtho khempeuh, tanglai mi siangtho khempeuhte tawh thoto. Mate a lian 27na sungah na sim leu cin, Mate a lian 27na sungah hong thoto khawm in vanpa zadi ah amau pai ta. Halleluiah. Tuni-in ah ei Jesu hun a kipan Jesu a um nang le kei, Jesu Gumpa Topa a um a sang nang le kei pen leinuai pai kuk nawn lo, i sih ciangin i kha pen vanpa zadi ah amaute tawh. Halleluiah. Tua hangah rest in paradise kici in ah, RIP khawng kici in, tuate bel gen nuam dihdih khang in ah, rest in paradise a cih ciangah vantung pa zadi ah, mate, paradise. Tuni-in ah i gen nopna in bang hiam cih leh, Topa Jesu in ah Pa Pasian lungkimsak ta. Tuni-in tua thu a um nang le kei pen biakna dangte tawh kibang vet lo hi. Ei a pen a lungdam mite a um bek hi lo maw? Up geugau pen haksa e. Zuih veva cih khawng haksa hi ven. Lungdamna tawh zui leng nuam lua. Halleluiah. Tua ahih manin ah kei, ken, kei ka kum, kum 18 ka phak kum, 1975 kum ah hih thu tel lian, hell sung pan a suakta zo cih, Johan a lian 3 a neu 18. Tapa a um mi khempeuhte in mawhna thukhenna thuak kei ding hi. Kawlte pau le, သားတော်ကို ယုံကြည်သောသူသည် အပြစ်စီရင်ခြင်းကို မခံရ။ Tua Jesu i hong gupna, hong tatna, Pa Pasian in ka mawhna hong maisak zo cih um ka hih ciang tua upna hangah Pasian in thu hong khen nawn lo ding. Halleluiah. Heh thei nawn lo hi lo, khial thei nawn lo hi lo. Kikhial kha thei, khial nuam pipi hi lo ve. Ahi hang i ci le sang ngeina khat om ahih cianga i lung zong tom thei lai ei. Khialhna bel kibawl thei lai hang, tuate Pasian in hong phal cihna hi lo maw? Kihoih nuam mahmah ta se le i hoih nop zah kihoih zo lo. Ahi hang Pasian muhna ah, Pasian in ah mi siangtho hong sang ta. Halleluiah. Tunin Jesu a um nang le kei pen tunin ah Pasian mai-ah mawhna thukhenna thuak nawn lo ngiat ding. Tua pen si up pah ding hi ve. A umsa vive zong i khanin a zenzen in a khat le nih tua thu a tel lo na um le ciang gen pha hi ngei. Hih thu pen nambat one i thugen ding, i thu bulphuh ding, hih sawm a khat vai i gen ma hih pen i tel mahmah ding kisam phot. Halleluiah. Mawhna thu hong kikhen nawn lo ding cih pen si up aw. I hoih zawh nai lo nate pen i hoih nading a ei ki-ahpap ding e. Pasian kiang mah huhna ngen ding in ah Kha Siangtho hong pai khin hi ven eite huh ding a. A zenzen a zu bang a ne lai a, zu na nek nop kei leh Topa ken zu phiat nuam mahmah in ah, a hiang phiat zo lo ka ciang hu ci-in ah Kha Siangtho huhna samsam leng Topa in ei huh ding a hong sawl khitsa hi in ah Topa in ni khat ni ciang zawhpih veve ding ve. A hiang zu na phiat nai lo hang gupna ngah nai lo hi zenzen lo. I cih ciang na lehlak kei vo maw? Kilehlak te. Za bang na phiat zawh nai lo hang Jesu in na mawhna hong maisak khin, hong tan khin zo, Pasian in ah na mawhna hong maisak zo. Hell sung pan a suahtakna pen tua za le zute tawh kisai lo in ah Adam le Eva pan a i luahsuk mawhna ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Hih pumpi pen hong kitansa ahih manin ah Pasian minthan nading ah siangtho nuntakna i neih nading ah ki-ahpap ding hi ve. Topa in hong telsiamsak ta hen. Kei tua thu ka tel ni a kipan pen nak lungdam lo. Kei ka kihtak penpen meikuang sung cih mah tung ngei nawn lo ding hi mawk. Ka khuavengte uh single te pau le tung ngei himhim nawn lo ding. Hell sung pen cih mah na tung ngei nawn himhim lo ding. Tua pen i Khristian upna i a foundation pi hi. Tua pen khahsuah ngei lo ding. Tua na khahsuah leh dawimangpa in hong thuzawh kha thei ding. Khahsuah ngei lo ding, kiptaka len ding. Topa Jesu in bang ci a, vantungah na min uh kikhum zo ahih manin ah na lungdam un ci a hi mate. Tuni-in ah Pasian in leitungah thupha tampi hong pia hi. I nget loh san thupha tampi hong pia khin ta hi. Tuni-a company kuante na, company a semte na zongin koi bang dah bang na sem zongin no hi American gam nuam khawng a na tun theihna uh pen Pasian thupha hong pia. I taten Mangpa hong thei, hong pil hong siam uh tun. Pasian in thupha leitung taksa lam a ding thupha tampi hong pia mah. Tuate lungdam koko ding. Tu i kha a dinga thu hong i kha peuhmah pen thu hong kikhen ngei nawn lo ding cianga tua pen kiptaka len ding, lungdam ko ding. Halleluiah. Tua ka kha pen Pasian ta, Pasian gam luahza suak khin, ka min nuntak tawntungna laibupi sungah kikhum khin cih i tel ni pen hih leitung i zawh ni. Leitung zo cih ciangah dawimangpa thuneihna tungah a thu zote hi ta hi ve. Sihna pen a zo, Jesu zawhna pen ei zawhna hi pah hi ve. Tua ciangah nang pen a gualzo mi hi khin ta. Tua kong gen thu na tel mahmah leh pen nang pen hih leitung a zopa, a zonu hi mawk na hi ve. Halleluiah. Pasian neih tuam hi ta. Pasian teel tuam hi ta. Pasian tapa hi ta. Pasian gamluah hi khin ta. Hih pen ei pil ei siam man hi lo. Pasian in ah hong teel tuam maw? Limtak na ngai leu cin. Amah Pasian in leitung mi khempeuh in gupna ngah ding bel deih mah e. Topa Jesu hong tatna zong leitung mi khempeuh hong tan khin hi. Ahi hang leitung mi khempeuh in tua gupna ngah maw cih leh la ngah lo. Tuni-a Jesu gumpa Topa i up theihna Pasian hong hehpihna hi ve aw. Hih i up theihna mahmah le i khamuan theihna mahmah zong Pasian hong hehpihna hi lailai hi. Jesu daw tapa mah tapa a cih thupha khat nungah khat maw, Topa in hong pia hi. A min a min gen mawk ni ci leng ei Zomite bang hanga Topa tua bang teel tua mi a hang thei khang e. A hang thei khang, ka kan kal thei zo keng. Bang hang Zomite in ah hih a nungta Pasian kithei kha, Jesu Khrist hong gupkhiatna bang hang a ki-um thei kha hiam Zomite in tel zo keng kei zong. Ka theih in bang hiam cih leh Topa hehpihna a kingah kha hi. Lungdam ding lo ngal thu dang om kei. Halleluiah. Tua ciangah leitungah lungdam peuh, lungdam i ciangah leitung pen nuamsa hi mai ve ang. Halleluiah. Na lung a dam nak leh Topan ka mawhna hong maisak hi cih na kitel nak leh na lung hong dam ding hi na, na ci zong dam ding hi. Leitung zong nuamsa lel ding e. Paul le Sila bang hang thong sungah, ya, theidung kikhat in ah, sikhau kikhih in ah, bang hang a Pasian phat zo hiam cih leh amau Pasian in a mawhna maisak, meikuang sung tung ngei nawn lo ding cih tel lua ahih ciangah tua a telna uh a sung pan uh a, a kha sung pan uh a nak tel lua ahih ciangah pumpi thuakna pen amau bangmah vei nawn lo. Halleluiah. Pumpi thuakna pen bangmah vei lo. Pasian, hih ka thuakna pen Pasian in thei hi, ci mawk a ve. Pasian minthan nading hi cih thei uh ahih ciangah maw, tua thuakna pen Pasian theih gige a, Pasian minthan nading hi cih thei uh. Tuni in ah ute naute, tu laitakah na omzia pen Pasian in hong thei lua hi ve. Pasian minthan nading a Pasian hong teelte hiam? Abraham in, i thubul phuah pai ta ni. Abraham in bang hangin ah a sawm a khat pen, hih Melkhizedek a cih pen tom gen ni ci leh na na simsim sa uh ciang, Topa Jesu tapa, Jesu a gen nuam hi. Tua hun lai Jesu pen mihing hong piang nai lo hi mah ta leh, thuthuk zong thuthukpi mah hi. Siampi lian pen pa maw. Topa Jesu, Topa Jesu mahmah in zong ci e, kei a bia hang a pian man piang khin ing ci ven maw. Tua pen amah tawh a kinial, amah koi panin ah a mawhna zong ding ka hiam a cici a, a bukbuk biakna makai Pharisee-te khawng in pen Pasian tungah paukhial lian hi. Pasian bangin kibawl hi. A bia hang a pian man kei piang khin a cih mawk ciangah amau a mawhna liansa luan, singlamteh tungah thah theihna dia a mawh zonna zong tua zong a ciat khat ahi ve. Pohmah khat ahi ve. A Topa Jesu mihing a tuang piang nai lo, a bia hang sang kei, a bia hang a pian man kei piang khin ing a cih mawk ciangah tel zo nawn lo e. A bia hangin bang hanga sawm a khat hong pia hiam cih leh, a tupa Lot a te innkuan pen galte in matsak ahih ciangah, a galte ci leng lang amau i theihsa mah bang a Lai Siangtho sim leng, kumpi nga le kumpi li kido hi mawk in ah, a kumpi lite a tawm zaw khang, a kumpi in a tawm zaw khang, thahat zaw ci zo maw, a zawh tak ciang ua. Tua Lot a te, a bia hang sanggampa tate ci leng, amau gamdangah amau inn nih bek. Mah ci dia, innkuan khat hi pha dia ka hih ciangah, Lot a te innkuan teng galte na matmang ciangah, mah zong a bia hang i cih pen Pasian Kha Siangtho tawh a kidim Pasian sathau nilh hi mawk ahih ciangah, Pasian kiangah thu ngen ve, ki-ap ve, koi cih ding ka hiam ci Pasian in a lahna mah bangah aman ama mite galkap a sinsak a siamsa 318 tawh, hih gal meimai teng koi ci do ding ci Pasian kiangah thu ngen, Pasian lahna ngah hi dia ve. Lai Siangtho a them ning a gen lo hang maw. Zan a sim ding hi pah ngiat. Sun a sim le bel zo lo dia ve maw. Topa lahna dandan a, Kha Siangtho lahna dandan a zan a sim ding. Tom gen leng va sim uh in ah ong zo. A tupa Lot a te innkuan teng honkhia zo. Lot a te innkuan bek hi lo, a kiman khempeuh honkhia zo. A neihsa teng uh zong honkhia zo. Hih zawhna pen Pasian hong zawhsak hi. Hih gupkhiatna pen Pasian hong gupkhiatna hi ci a man tel ahih ciang Pasian tungah lungdam lua. Lungdam lua ahih ciang lungdamna tawh a piak ahi ve tua a sawm a khat. Halleluiah. Tua a gumpa, tua a zosakpa pen Jesu mah, Pasian Tapa mah na hi mawk ahi ve. Tua in ah a Pasian Tapa in leitung hong suah nai lo hang Melkhizedek siampi lian penpa cihna in ah Melkhizedek sawm a khat pia ahi ve. Tuni in ah sawm a khat i piak pen ei Pasian in sihna hell sung pan hong gum ahih ciangah, lungdam lua ahih ciangah i piak ahi ve. Halleluiah. Abraham in ah Melkhizedek siampi lian penpa Jesu, tangmi Jesu mah ci ni. A sawm a khat a piak pen bang hang a pia? Galzo ahih manin, Pasian in amah galzosak ahih manin ah a mi teng sihna pan a gumkhia khin zo ahih ciangin ah, gupkhiatna ngah uh ahih ciangin ah lam khat pan gen, lungdam lua ahih ciangah a sawm a khat lungdam kohna tawh a piak hi. Halleluiah. Tuni in ah sawm a khat i piak pen ei sihna hell sung pan a suakta ahih ciang lungdam lua Pasian ta hi ngiat. Lai Siangtho a bangin ci ni leng mi siangtho hi mawk hi ve. Mi siangtho ci ciang i taksa i siangtho lo hang, i kha siangtho. Paul i laikhaknate i sim ciang tua khua a, gentehnan Philippi khua a om mi siangthote ci bang, Thessaloni khua a om mi siangthote ci bang a, man laikhakna a tak, pawlpite laikhak a tak ciang a, tua khua a om mi siangthote ci a thulu na tat ahi ve. Tuni in ah tua Paul i laikhak danin ci ni ci leng, Washington State a om, Seattle a ZAC Sedel a mi siangthote ci-a Paul in lai khak deuh no pen. Halleluiah. Ei ginat lohnate bekbek en lo ding e. Pasian i Jesu sisan tawh hong sawp siangsakna, Pasian hong mawhmaisakna bek en leng mi siangthote hi ve. Kha lam mit tawh en ding. Halleluiah. I taksa mit tawh i et le bel i mawhna tam lo ding e. I taksa mit tawh en vet lo ding. Kha mit tawh en ding. Pasian mit muh, Pasian muh dana en leng. Siangtho sinsen, bangzah taka siangtho hiam cih leh, monu kizepna suang manpha, tua bang tekin a hoih theih penpen a Jesu sisan tawh kizem khin hi ta. Pasian in tua dan liana hong mu hi mawk ahi. Pasian muh dana ei kimu ding. Halleluiah. Halleluiah. Tua hanga i hihna, i hihna i theih pen i gualzawhna hi ei. Halleluiah. Tua sawma khat a piak tak cianga, tua sawma khat a sangpa pen Abraham sanga lianzaw cianga Abraham pen thupha na pia kik. Hi lo hia, sim khit, tam veipi tak sim ta viang maw. Ken kong sim pha dia le, kei a pen Kawl lai hi se na. A vekpi in pen hong simsuk nawn kei ning in maw, i simsim sa i ciang in ah, i deihna bulpi hong sim ning in ah, Hebru lian 7. မင်းကြီးများကို လုပ်ကြံရာမှ ပြန်လာသော အာဗြဟံကို ခရီးဦးကြိုပြု၍ ကောင်းကြီးပေးပြီးလျှင်၊ အာဗြဟံ လှူသော လက်ရဥစ္စာ ရှိသမျှကို ဆယ်ဖို့ တစ်ဖို့ ခံယူသော ထို ဆာလင် မင်းကြီးတည်းဟူသော အမြင့်ဆုံးသော ဘုရားသခင်၏ ယဇ်ပုရောဟိတ်၊ အမြင့်ဆုံးသော ဘုရားသခင်၏ ယဇ်ပုရောဟိတ် ci pen Jesu sanga lianzaw yitparawhit om nawn lo. Jesu a gen nuam yitparawhit. မေလခိဇေဒက်သည် နာမယင်း အနက်အားဖြင့် တရားမင်း၊ ထိုမှ တပါ ငြိမ်သက်ခြင်းမင်း၊ nopna kumpi maw. Jesu a ci ci nuam ahi ve. ဆိုလိုသော ဆာလင်မင်း ဖြစ်လျက် အဘ မရှိ၊ Jesu in ah leitung pa nei lo. Zawta pen a kem bek ahi ve. အမိ မရှိ၊ a nu zong a suah nadinga kikawm pak hi. Mari pen amah Mari le Zawta sisan tawh piang hi lo maw, Kha Siangtho tawh a piang. အမိ မရှိ၊ စည်းမျိုးစင် မရှိ၊ tua ciangin amah vantung pana Kha Siangtho tawh hong suak ahih ciang amah စည်းမျိုးစင် pian, khanggui kizoppih nei lo. A cinopna maw, khanggui kizoppih nei lo. အသက် အပိုင်းအခြား မရှိဘဲ ဘုရားသခင်၏ သားတော်နှင့် တူ၍ ဘုရားသခင်၏ hiang telgen suk lailai hi. ဘုရားသခင်၏ သားတော်နှင့် တူ၍ ယဇ်ပုရောဟိတ် အရာ၌ အစဉ်အမြဲ တည်၏။ Aw, a siampi, a kilaih ngei lo, a siam, a tawntung siampi ci hi ve. အမျိုး၏ အဘ အာဗြဟံသည် လက်ရဥစ္စာများကို ဆယ်ဖို့ တစ်ဖို့ လှူ၍ အလှူခံသော ထိုမင်းသည် အဘယ်မျှလောက် ကြီးမြတ်သည်ကို ဆင်ခြင်ကြလော့။ Tua sawm a khat a sangpa, tua siampi lianpa pen bangzah takin lian hiam? Jesu a gen nuam ahi ve. Tuni-in a sawm a khat i piakte pen, hia pawlpi a i piakte, pawlpi pen Jesu pumpi hi. Jesu hi. Halleluiah. Jesu a pia hi ve. Bang hanga en Jesu pia? Aman ama nuntakna tawh ei hong tankhia, hong gumkhia. Gimna nakpi taka thuak, natna tampi tak thuak. Kum 33 vilvel leitung haksatna hong thuak. A tawpna ama pumpi hong kibalzan in ah, a nuntakna tawh hong tan ahih man lungdam lua ahih ciangin sawm a khat pen Jesu a pia hi ve. Halleluiah. Khut beng ni, Jesu pahtawi ni. Halleluiah, halleluiah. Tua ahih manin ei Pasian tate pen, Khristiante pen a um veva pawl hi lo, biakna dangte dana. Biakna dangte pen umte ta in sia kul le zong si ngam ding hi maimah hi. Ahi hang ei a pen tua bang hi lo. Vanzang khia mahmah, suakta khia mahmah, lungnuam khia mahmah, lungdamna tawh, lawmna tawh, lungdamna tawh Pasian a bia. Nop mahmah hi ve. Halleluiah. Khristian khat hih pen nuam mahmah hi ve. Hi na sa na uh a guai. Haksa na sa mai uh hia le. Man lai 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 a nipi ni va kikhop dihdih ding khong. A tua i manlah pipi ah i kikhop hun i va piak suk tua pen a nopna hi lailai ve aw. Hi sa lo maw? Topa dingah i va kal khat i va suanna Topa na lungdam. Topa tungah i cihtakna Topa lungdam, cihtakna tawh bia ding ci ngiat hi ven maw. Johan a lian 4 a neu 24. Kha tawh, kha tawh cih ciang i sungtawng tawh, utna takpi, lungdamna takpi, itna takpi tawh i kha khempeuh sungkhia ding, cihtakna tawh bia ding. Tua cihtakna pen hanciamciamte nam hi lo hi a pen lungdamna tawh. Kei Khristian ka hih khak pen lungdam lua hi mai ung. Halleluiah. Mailam i nuntak nading khempeuh Pasian in schedule a soihsa, tua sungah lungdam taka kipai to hi lel. Halleluiah. Sawm a khat piak pen ka haksa sa ven lo. Zing khong ka theih ma bel haksa sa hi. Ka neu lai uh, ka pate hun lai, ka pute hun lai kizawng mahmah ciang sawm a khat bel pia zo lo. Ina, piak cih thadah. Sawm a khat sumpi kemte kiang khong peuh kilei tawi ina. Tu dong kilo zo nai lo hi ci mai veng. Hamsiatna kithuak. I Pasian pen amah, ama neihsun a lian pen a tapa hong pia, amah mah hong kipia i cianga, en zong tua amah hong bawl thuphate lungdamna thei a, lungdamna tawh i piak kik ding a deih Pasian. A vana deih zong hi khol lo ve. I lungtang hong deih, bangzah hong it na hiam? Ka thupha, na thupha kong bawlna bangzah lungdam thei na hiam cih tua a thei nuam mi bek e. A sum a paite ama dik bang a mang zenzen ding. Halleluiah. I Pasian pen bangzah tak ken note a ding hizah thupha hong bawl a, leitungah na nuntak nading uh, na nek na dawn ding uh, ni sagih sung na na bawl khin ing a, tuate na neih deih deih uh a zang uh cin a, na kha uh zong sihna helkhuk sung pana ka pumpi kibalzana kong le kong bawl thupha bangzah takin, bangzah ciang lungdam hong, lungdam thei na hi uh hiam cih tua bek hong en hi lian hi. Halleluiah. Miphak 10 Topa Jesu in ah damsak hi ven maw? Kuate pen lungdamna thu hong gen kik lo, khat pa bek hong kileh kik in lungdamna thu hong gen kik ciang Topa Jesu in a kidamsak pen mi 10 hi lo hiam? Bang hang tua kuate hong pai kik lo a, nang bek in ah lungdamna thu hong gen kik na hiam? Topa Jesu in ah thupha a bawl, thupha a piak mite lungdam ing a ci thei kik kuate hong om hiam ci a hong en ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. I Pasian dan hi. Thupha tampi tak hong pia, i nek i dawn ding cidamna hong pia hi. Thupha tampi tak hong pia hi. Taksa ding, kha ding. Bangzah tak kei tung lungdam thei kik na uh hiam? Kawlpau in ကျေးဇူး ဘယ်လောက်တိတတ်သလဲ. Tua bek a deih. Abraham in ကျေးဇူးတိတတ် a sawm a khat tawh. Pasian in zong a kha sung pana a lah zong bel hi sam in cin maw, tua bel thuthuk gen, Lai Siangtho tua ciang na gen lo ai ci. Ama lungdam lua ahi ciang a pia hi ua. Halleluiah. Tua cianga Topa pen a lungdam theite pen, oi, hoih ci, cih bek tawh man lo. Thupha leh piak kik e. Hih Sia Len Men ci, hih na Abraham i sawm a khat a san khit ciang Abraham pen thupha pia kik mah. I Topa pen lungdamna i koh theih leh thupha hong pia kik Pasian hi. Halleluiah. Abraham hun lai thukham om nai lo. Mosi hun ciang thukham a na na pia ta hi ve. Bang hanga thukham a pia hiam cih leh, sawm a khat thukham zong ci dih a, bang hiam, na kal ta hi ve Pasian in. Bang hanga kal ai tam? Pasian a ding sum kisam maw? Hi lo. Note pen Egypt mate, Kawlte, Eguptu pi. Egypt ah kum 400 sila a om uh hi cia, tua pana a suahtak nading uh baihlam taka kihon thei lo. Mi tampi tak a sih cianga suakta thei pan uh hi ve. Gimna nam 10 tawh. Tua Pharaoh kumpipa a lungtang khauh mahmah ahih cianga Mosi in ah ka mite, hih Pasian mite hong khahkhia in, a va gen gen hanga khah nuam vet lo, amah khah mawk leh a nasem ding om nawn lo ding cia khah zong a man mah hi ve. Kum 400 vilvel sila om ahih cianga gim lua mahmah ta uh. A kahkahna, a thumthumnate uh Pasian in zai tak cia Mosi sawl. Mosi in ah hong paikhiasak ta in. Beza mele. Gimna nam 10, a nunung penpen ah, nauhsung cisan. A tapa upa pen teng uh a thahsak ciang bek a khah pan. Tua tawh sila, Egypt Pharaoh kumpipa i sila hihna pan hong suakta uh. Hong suakta uh ahih ciang lungdam lua in hong diang thengtheng ta. San Tuipi kantan in, bang ai. La la la. I theihsa mate tua la. Lungdam lua uh. Sila suahna pan hong suakta uh ahih cianga lungdam lua la sa. Tua ciang Topa in ah thukham 10 a piak khawng zong no pen Egypt sila panin ah hong lakhia khin ka hih ciangin ci-in ah Paikhiatna a lian 20-na sungah zong thukham 10 om. Taya Hoza cian thuhilhkikna sungah zong a lian 5 sungah zong om thukham 10. Thukham 10 a piak ding ciang bang hanga Pasian in pia hiam cih leh no pen sila suahna, sal suahna pan hong tankhia zo ka hih ciang ci se tektek ahi ve. Hong gumkhia khin ka hih ciang ka thu hong mang un na ci ahi ve. Halleluiah. A thukham 10 khawng a mawk piak hi lo. Mosi hun ciangah sawm a khat na piak uh kul ding. No pen sal suahna panin ah Pharaoh kumpipa hong bawlsiatna panin ah hong tankhia khin ka hih ciangin ah sawm a khat pia un. Bang hanga sawm a khat pia hiam cih leh a suahtak nading uh ah mi tampi takin sihna thuak uh hi ve. Egypt mi tampi takin sihna thuak. Tua ciang tua teng tampi tak a sih khit ciangah amau suakta thei pan. Tua hanga Topa in ah Mosi zanga a suahtak khit ciangin ah mi tua Pasian mi, i te i lah mite makai ding siampi teel in ah, siampi gui, siampi nam ci-in ah, a zong siampi lianpenpa a zong te innkuan teel, tua panin ah Levi minamte hong teel in. Minam 12 i theihsa ahi mah banga minam khat Levi minamte siampi lian hunpi Pasian na sem ding. Tua minam 11-te in na sem, sipuazi sem, ganhing khawi, lo kho, sum zong, na sawm a khat uh tawh tua Levi mite a ding. Tua sawm a khat pen kei nong biakna uh, kei tungah lungdam nong kona uh hi ding. Tua kei nong piak pen uh Levi mite in te ka pia hi ci. Halleluiah. Halleluiah. Amau i te i lah mite tua pana a suahtak ciang uh amau lungdamna zong, lungdam thei le uh hi ding, lungdam thei taktak khol lo ahih cianga Pasian in a thukham dana na na pia ta mai ahi ve. Hih Kawl Lai Siangtho sungah tawleza cian maw, Gamlak Vakna lian 18 ah, a neu 24 le 25, 20 kong sim ning ei, kong sim ning ei. ဣသရေလအမျိုးသားတို့သည် ထာဝရဘုရားအား ပူဇော်သက္ကာပြုသော ကိုယ်ဥစ္စာဆယ်ဖို့တစ်ဖို့ကို လေဝိသားအမွေခံဆရာတို့ ငါပေးပြီ။ A taktakah hih Israel mi 11-te in ah leitungah na sem thei, sipuazi sem thei, kupai leitang nei thei, kupai inn nei thei. Hih siampi nasemte in ah tua bang neih khuan om lo. Pasian a ding a kipiate bek amau ngah ding. Tua ciangah hih 11-te in ah a sawm a khat uh hong paipih uh in ah, tua a sawm a khatte uh pen hih Levite a ding. A Levite in zong a sawm a khat pen a vekpi a tang khin ding hi lo in ah, amau i sawm a khat khen leuleu ding. တဖန် မောရှေအား ထာဝရဘုရားက၊ သင်သည် လေဝိသားတို့အား ဆင့်ဆိုရမည်မှာ၊ သင်တို့ အမွေခံစရာ ငါပေးသော ဣသရေလအမျိုးသားတို့၏ ဥစ္စာ ဆယ်ဖို့တစ်ဖို့ကို သင်တို့သည် ခံယူသောအခါ၊ ထိုအဖို့ကို ဆယ်ဖို့ဖို့ပြန်၍ တစ်ဖို့ကို ထာဝရဘုရားအား ပူဇော်သက္ကာ ပြုရကြမည်။ Pasian mi ahi Israel mi teng tampi a tana sim pha ding ci leng maw. Kum 20 pan a tungsiah pasal bekbek, numei a pha lo, naupang a pha lo, kum 20 tungsiah pasal bekbek pen teng 6 val ci leng. Numei teng le nupi teng le nungak teng le naupang kum 20 nuaisiah teng tawh gawm leng pen hih ci tuat leng a teng 20 nai bang pha ding kituat ahi ve maw, a ciana pian. Tua teng pen Pasian mi, Pasian teel tua mi, tua teng pen Pasian thu tawh a makaih ding pen hih Levi mite. Pasian tawh kizopna a nei ding, Pasian tungah a thumsak ding ahi zong, Pasian tungah siampina sepsak ding ahi zong, Pasian tawh kizop theihna a bawlsak ding pen hih Levi minamte bek Pasian teel tua mai cianga a sawm a khat uh Pasian in, na sawm a khat uh kei hong pia unla, kei nong piak uh sawm a khat pen hih Levite in tang ding a ci. Tua dan pen tu dongah a kizang suaksuak, leitung a bei dong, rapture ni dongah a kizang ding ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Tua ciangah hih Mosi hun lai-a pen mite in a gupkhiatna uh lungdam thei lo ahih ciangah thukham van gik khat a ngaihsun uh. Thukham van gik khat a ngaihsun ahih ciangah Topa in ah Malakhi sungah, tun Malakhi tung ta ni, i theihsa hi hang, tha la khawm ni maw. I tawp kuan lam zong hi ta ding hi. Tua Malakhi hong tun tak ciangah Topa in ah Malakhi a lian 3 sungah a neu 9 pan sim leng. သင်တို့သည် ကျိန်ခြင်းအမင်္ဂလာကို ခံစားကြ၏။ အကြောင်းမူကား ပြည်သူပြည်သားအပေါင်းတို့သည် ငါ့ဥစ္စာကို လုယူကြပြီ။ No ka neihsa hong guksak na, sawm a khat pia lo ahih cianga, hih Pasian mite in Pasian sum sawm a khat pen pia lo ahih cianga hong guksak uh teh, hong sut uh teh ci. Tua hi hanga hamsiatna thuak uh teh ci mawk ahi ve. Genthei mahmah uh. Sum a zong uh zonga khol thei lo. Bang lo khat, gimna khat peuh a bei lel tak. Sum zong zong mahmah, zong ngah ci mai ni. A hiang accident khat peuh piangin tampipi bei khia lel. Ci bang dan ta baw. A thu dan a maw. Bang ci a cengcin khan uh teh, hamsiatna thuak uh teh, thupha ngah kei lua uh teh. Na sawm a khat uh, ka sawm a khat pen hong sut na hih ciang uh a, hong pia lo na hih ciang uh a, gimna thuak uh teh ci maw. Ka kingaihsut phatphat ciang tun i khamtung gamah gupkhiatna thu hong kigen ciang kilungdam in ah, kha sungah i bual ciang bel kihawt kei sam mai ve. Pasian phatna biakpiakna lam bel genna bek tong kei, leitung level hi hang. A hiang hih thuman thutak cih thu khat pen kithanem mahmah hi cia mu kai ve. Tun bengkhen khong tampi tak om cia, online ah tampi tak zai veng maw. Hih Pasian thuman thutak a kitheih lo hi maw kai ve. Pasian deihna, i gupkhiatna mahmah zong a hang i ci hang lungdam taktak zo lo diam ci nuam lai kai ve. Halleluiah. Halleluiah. Pasian deihna bang hiam, thuman thutak. Tit 2:4, Timote masa a lian 2 a neu 4 bang ahi a. Mi khempeuh in ah gupna ngah dingin ah Pasian thuman thutak a theih ding Pasian deihna hi. Hong gen kik ning ei, Timote masa a lian 2 a neu 4. Kawlpau in Tit 2:4. Mi khempeuh in ah gupna ngah ding nambat khat, nambat nih in ah thuman thutak thei ding. Thuman thutak i cih bang hiam? Pasian deihna thei ding. I khamtung gamah bengkhen khong kibawl kei. Ko ka neu lai uh ko zong bengkhen bawl e, kei bang kum 4 tak ko. An nek tui dawn haksa i cianga bengkhen bawl ngei. Beng lei khawh dan a siam lua. Ko taklamte in bengkhen bawlbawl in ka khuaveng uh Kawlte in a beng ne in ah. Ko khua bel a ne om lo. Ka khuavengte uh zaza zute nan cin songte na ne ina, Kawlte ne cia ko veng lei bawl ina amau va zuak ina amau bengsa tam mahmah ina, beng ne tam lua cianga zawng mang khin uh, innkuan buaina nakpi tak piang. A zi a ta nek ding dia pasal in benga gai mang khin. Tua mawhna nak liat mahmah hi ve. Tun ko ka tate ka tute hun uh ciang ka khua uh a tun beng ne tampi tak om ta. Beng lei, ko hun lai-a beng lei kikhokho in beng ne kiom nai lo. Tun ko i thaman pen tun ko sang kik ina ka ta ka tute uh na beng nak hi mahmah ina kigen thei mahmah. Kigen thei mahmah. Mawhna lian mahmah ka cihnopna maw, thuman thutak kithei lo ve. I sia i pastor te zong tua zah tak ang zozo lo i mai lo dia. Pastor te hong gen ahi phial zong kimang lo ci mai ni maw. Pasian in thuman thutak a cih bang hiam, ama deihna. Tuni na bel a deihna gen ni ci leng tampi tak a om sung pan tuni a i Pasian deihna khat bang hiam ci leh sawm a khat vai tuni a pawlpi thubulphu ahi mah bangin ah. Sawm a khat nong paipih lohna hang un zawng uh teh, tuahsia uh teh, sum nei thei kei uh teh, zong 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 mah uh teh. Na tate in zong thupha ngah kei cih nuam dan hi lai mai deuh ve maw. Jesu zong um mah uh teh, a hiang thuman thutak thei lo in ah, Pasian deih lo gamta na hi uh ciangin ah thupha ngah kei uh teh, na innkuan sung un nop ci kei. Thu na ngetnget huang zong ngah kei uh teh a ci hi mai lo diam maw. Hi a neu kuan a သင်တို့သည် ကျိန်ခြင်းအမင်္ဂလာကို ခံစားကြ၏။ အကြောင်းမူကား ပြည်သူပြည်သားအပေါင်းတို့သည် ငါ့ဥစ္စာကို လုယူကြပြီ။ Midang a gen hi lo, ko innkuan sungah ka tuah khak thu maw. Daupai thei lo, zawng den kei, zawng den kei. Innkuan sung zong kitawngtawng, kizawng lo ciang kitawngtawng. Pilna zong sangpi kitung zo lo. Nek tawm ding zong hi den kei, kham zo mahmah lo. Sem zong kisem lo, kikham zo lo. Inn hoih tawh kiom zo lo. Bang hang? Pu le pa pan a tapidaw na hi zawzen, sam napi in thuman thutak thei lo. Ai cek zawnpi a kizawng. A sawmna sim ni. ဆယ်ဖို့တစ်ဖို့ ရှိသမျှကို ဘဏ္ဍာတိုက်ထဲသို့ သွန်၍ ငါ့အိမ်တော်၌ စားစရာရှိစေခြင်းငှာ ပြုကြလော့။ Na sawm a khatte uh bhandate ci, biakinn ah hong paipih un. Tom gen pahpah ni maw, biakinn ah hong paipih un. Hih biakinn pen Jesu pumpi ahi ve, Jesu i piak ding. Sawm a khat pen biakinn ah paipih ngiat ding. Thuhilh sia khatpeuh, evangelist sia khatpeuh, thuhilh sia khatpeuh sawm a khat pia ngei lo ding. Biakinn ah paipih ngiat ding. Hih biakinn pan a pawlpi vaihawmna tuamtuamte kizek ding ahi ve. Ei sawm a khat pen ei ai tuam zek ding hi lo. Hih tak pan a Pasian sathau lilte in a zek ding ahi ve. Kha Siangtho lamlahna tawh. Pawlpi vai tuamtuam nei hi ve uh cin maw. Pawlpi khempeuh in vai kinei ahi ve. Tua i pawlpi a lepat theih nading a, i pawlpi lepat cih pen Khazih gam zaih nading ahi ve. Hih Jesu pumpi. Hih pawlpi pen Jesu pumpi, Jesu hi pah. Telgen ni, pawlpi pen Jesu hi pah ci-in ah la leng a tel nop e. Jesu khut sungah pia ngiat ding, tua pan a kizek kik ding. Bang ci a, ငါ့အိမ်တော်၌ စားစရာရှိစေခြင်းငှာ ပြုကြလော့။ Pawlpi vai tuamtuamte kizek ding. Tuate zek ding, tuate zek lo ding cih ka thei pan hong gen thei tuan keng. Hiah Pasian sathau nilh vaihawm makaite in hong gel dingin hong zek ding uh, tua hi ziau. Tua ciang ei mite pen sawm a khat vai khong peuh kibuai thei in ah, buai kul lo, i piak ding i tavuan. I siate thu i ngetsak ding i tavuan, vaihawm makaite Pasian lamlahna a ngah theih nading uh thu i ngetsak ding. Tuate pen i kinungzuizui le pen pawlpi kitamkham baih mahmah in ah, a lauhuai mahmah dinmun kitung thei. Kawlte milim biate pen a hoihna khat uh ah, amau biakna man kei na ven. A phungzi sang uh ah a piak khit nak uh le sai nawn lo ve. Amau phungzite na deih bangah zek hi ta in ah, bangbang in a zang zong a, amau a piak khitsa tawh buai nawn lo. Ei mite pen kibuai lailai thei in ah, lauhuai mahmah. Tua zong i kiphawksak nopna khat ah. ငါသည် မိုးကောင်းကင်ပြတင်းပေါက်တို့ကို ဖွင့်၍ ကောင်းကြီးမင်္ဂလာကို အကုန်အစင် သွန်းလောင်းမည်၊ မသွန်းလောင်းမည်ကို ထိုသို့ စုံစမ်းကြလော့ဟု ကောင်းကင်ဗိုလ်ခြေရှင် ထာဝရဘုရား မိန့်တော်မူ၏။ Vantungah i thupha ding khempeuh vantungah, tua hi kei leh Jesu sungah a om hi, Pasian sungah a om hi na. Thupha hong pia kik ning ci mawk ahi ve. ကောင်းကင်ပြတင်းပေါက်တို့ကို ဖွင့်၍ ကောင်းကြီးမင်္ဂလာကို အကုန်အစင်၊ အကုန်အစင် ci liang ve aw, zen. Tam lo ding hiam ci phial ka hi. အကုန်အစင် သွန်းလောင်းမည်၊ မသွန်းလောင်းမည်ကို စုံစမ်းကြလော့။ Hong pia nuam lua hi vaw. Pasian in hong pia nuam lua hi na. Tua bangin hong zet dih, hong pia dih ve, ua na sawm a khat hong man photphot dih ve, ua hong nak piak lo ning a ci ahi ve. Pasian in hong pia leh maw, i daupai hi. Ei nget zawh thu zong hi kei. Halleluiah. Sum zongte na sum zonna uh daupai lel ding e. Aman hong sem ding hi ve. Hanciam a kul leh zong hanciam zawhna thang pia dai ding e. Pilna kul leh pilna hong pia ding e. Cidamna kul leh cidamna hong pia ding e. Halleluiah. Pasian bek mah muang ve ni aw, ute naute aw. Ei le ei kimuang lo ding. Pasian bek mah muang ding. Thupha khempeuh pen Pasian kiang pan a hong pai hi. A hau ding a, Jesu in i zawnna khempeuh hong puak khitsa, leitung mahmah zong hau ding e. Abraham thupha, Galati a lian 3 a neu 14na na sim pha uh, ken lem manman nawn kei ning e. Abraham thuphate hauhna zong a pai ve. Thupha nam li lakah maw, Abraham thuphate Jesu Khazih hanga tunin Jesu na up leh tua thuphate a ngah ding. Leitung thupha, sum le pai hauhna thupha zong a om ngiat hi. Minthanna, pahtawinate zong a om ngiat hi. Abraham thupha i cih. Pasian in ah na min hong liansak ning, hong lamsak ning ci ngiat ahi ve maw, nambat khatna. Nang thupha kong pia ding, na min kong liansak ding hi. A nihna bang, thupha kong pia ding hi ci. Thupha a cih ciang hih lei thupha, leitung hauhna nopsakna mahmah zong a pai hi. Thupha pia lua kisa Abraham pen a tapa Isaac a dinga zi a va zon ciang a nasem pa in ah a mo nu le pate kiang, tun ka topa pen Pasian in thupha pen na khauh lua mahmah ta ci mawk ahi ve maw. Sum le pai, ngun le kham, ganhing nak hau lua mahmah ta. Tua thu, Abraham thupha nam li sungah a nam nihna pen thupha a cih pen tua ahi ve. Tuni in ah hih takah te no billion-na ding vive. No khan sungah zong bangzah ciang hiam khat ngah ding, na tate uh khang ciang ngah lai ding. Sawm a khat na man un, hong zet un ci ven. Na tate khang ua no khangsak ham zaw lai ding. Rapture a tun nai kei leh maw. A tua ei hanciam ding a gen hi lo, Pasian mahmah in hong semto ding e. Halleluiah. ငါသည် မိုဃ်းကောင်းကင်ပြတင်းပေါက်တို့ကို ဖွင့်၍ ကောင်းကြီးမင်္ဂလာကို အကုန်အစင် သွန်းလောင်းမည်၊ မသွန်းလောင်းမည်ကို စုံစမ်းကြလော့။ 11na pai ni. ကိုက်စားတတ်သော အကောင်ကို သင်တို့အတွက် ငါဆုံးမ၍၊ သင်တို့၏ မြေအသီးအနှံကို မဖျက်ဆီးရ။ မြေအသီးအနှံ na cih tua hun lai a bel amau lo khawh hun lai. Ahi ciangah tua lo khawhna, gan khawhna tawh gen hi. Tu hun in ah tua dan ei lo khawh hi nawn lo. Na nasepna Topan thupha hong pia ding. Hong lawhcingsak ding, na mang vangsak ding e. Mihaute tawh hong kilawmtasak ding e. Nasep hoih nono khawng hong guan ding e. Ken up cih taka um. Ka up bang ka gengen leh ka innkuan sungah tua bang damdam hong tangtung toto hi. Halleluiah. ကိုက်စားတတ်သော အကောင်ကို သင်တို့အတွက် ငါဆုံးမ၍၊ tate thu mang lo cih khawng Pasian in hilh leh a baih lo mahmah. Halleluiah. Na tate pilna nang hilh zo kei ni te, hih khawngah satkhuan om lo ei ciang. Pasian in hong hilhsak leh thu mang lel ding e. Lai bek zong hi tuan lo maw. Lai pilna lam zong thupha hong pia ding. Tua a thuman mahmah ngiat ding zong Pasian nasep hi. ကိုက်စားတတ်သော အကောင်ကို bang ci a, na tate ei a dinga bawng khawh, gan khawh hi nawn lo, saihpiu zi nasep hi nawn lo. I tate pen ကိုက်စားတတ်သော အကောင်ကို သင်တို့အတွက် ငါဆုံးမ၍၊ သင်တို့ မြေအသီးအနှံကို မဖျက်ဆီးရ၊ သင်တို့ စိုက်ပျိုးဥယျာဉ်သည် အသီးမသီးဘဲ မနေရဟု ကောင်းကင်ဗိုလ်ခြေရှင် ထာဝရဘုရား မိန့်တော်မူ။ Nute pate a dinga thupi pen i tate hi. Pasian in i tate pilna hong piaksak thei, siamna hong piaksak thei. Kam khat i gen hong man theihna pen Pasian Thupha hi. Pawlkhat ten mang het lo ve, thupha ngah lo ten maw. Mang lo ai aw. A kihilhhilh hang, a kihilh nading teng na thei khol khin. Ei hilhhilh zong a, tua zong a kizo ding hi lo. Sat leng bang pen taimang ding hi zaw lai ve. A hiang Pasian in thupha hong pia peuh leh i tate hong pil ding, hong thumang ding hi lel. Nungakte leh pasal hoih hong nei ding, tangvalte leh zi hoih hong nei ding hi zia. Halleluiah. Sawmah khat i thuphate a gengen hi ve. Teci hong pang leng ko tapa khat le tanu thum nei. Kawl lak hi na ka veng ka pam ua kipan dawi bia vive maw, zu ne sa ne vive. A lawm a gualte uh Pasian in hong kepsak lui kiseh mang khin ding e. Tuni ciang mailam thu bel gen thei khang maw, tuni ciang ka tate uh a li ua thu mang. Pasian in zong thupha hong pia lel e. Halleluiah. Ka tanu u pen bang zong tun ko tanga pastor na sem hi na, assistant pastor. A thumna zong nungak lai, bangmah siatna bawl kei tu ciangciang. A lina zong hiah Sia Mung Tawng monu hi na, lailam zong pil e maw. Ina tun boi a lak khit ciang, Oval zu a man ina tun master a zom ding hi lai ina, Austin ah. Tu kha ni nga ni, a nupa ua piang ding hin. Cihnopna Kawl laka i om pen lauhuai mahmah, i tate khong pen thu um lo mite khong tawh hong kingai hen lang hi leng a kisegawp thei ding e. Ahi hang en sawm a khat na na man in Topa tungah na na citakin Topa deih lohnate na na pel in Topa lungkim theithei nading a i nuntak ciang Topa in ei tavuan hong la thupha hong pia. Halleluiah. Halleluiah. Hong kiphat hi keng ina i cihnopna Topa in thupha hong pia thei lua, hong kem hong dal thei lua. Halleluiah. Abraham thuphate a ngah dingte hiam? Topa in hong lamsang ding. Tawpna bang om lai ahi a. လူမျိုးအပေါင်းတို့သည် သင်တို့ကို မင်္ဂလာရှိသောသူဟူ၍ ခေါ်ဝေါ်ကြလိမ့်မည်။ သင်တို့ပြည်သည်လည်း နှစ်သက်ဖွယ်သောပြည် ဖြစ်လိမ့်မည်ဟု ကောင်းကင်ဘုံအရှင် အရှင်ထာဝရဘုရား မိန့်တော်မူ၏။ Mite a dingah thupha hi ngiat ding. I tuntutna thupha hi ngiat ding. I tuntutna piatana kong hi lo ding. Thupha hi ngiat ding. Kei tua dingah ut ngiat kai ve. Halleluiah. Tun no hih Mangkang gam a dingah no Topan thupha hong teelsa ahi ve. Topan tavuan hong la ding. Sawm a khat na piakna hang ua khamangthang tampi tak man zo ding. Ka tawpna dingin ah bang tha la khawm nuam lai hiam cih leh, leitungah i nuntak pen i kha a ding bel genna vet om nawn lo, i min nuntak tawh nungna lai bupi sungah kikhum zo. Leitungah i vantung i tun ciangah i living standard ding tun a thalawh lo hi ve, a semsem. Halleluiah. Mangpau kong zat lanlan ve, siam i khol lo no thei zaw ding ne ciang ka cihna. Vantungah pen amah i om dan, vantung gam bel a nuam mahmah leh vekpi a ngah ding e. Ahi hang i nuntak dan ding kibang lo ding ahi ve. Kawlgam bang danin tuan ni ci leng a za ing mu khawng sen bel ut buang sam lo e. Hia a miu ne a sen khawng, tai a sen khawng pian i ut kei de. Hua galkap bang ahih leh, tatta khawng ahih leh, Kawlgam bang a lai kha, tanza khawng a om bek ahi ve maw. Tatta zuzu ut lo ve. Lungchen tai tawh maw, ka ne, tai ne, ka ne. Bumu a sen khawng, bumu ci a sen khawng, i ut sam kei de. Leitung a i nuntak sungah pen a semsem hi ve. Tuni-a na piakkhiatnate uh, tuni-a na thungetngette uh, vantungah sum a kholkhol na hi ve uh a. Topa Jesu in bang ci Mate sungah, vantungah na sum uh na khol un. Halleluiah. Tuni-a sawm a khat na piakna ahi zongin, na cit piaknate ahi zongin, Jesu a dingah na piak khempeuh, Jesu a dingah na hun na zatna khempeuh, Jesu a dingah mite a dingah thu na ngetnate khempeuh pen vantungah kikholkhol hi. Ni khat ni ciangah i kham lukhu ding. Halleluiah. Halleluiah. I ngah dingte zong lamen leng i thau mi e. Na ci ua. Boxing tumte khawng e. Boxing tumte khawng amau a million a ngah ding i ven dollar. A ngah ding uh lamen khol ahih ciangah na ta le a tumtum hi mawk a, liam kei sam, tuk kei sam, tho kik. A lawmte zong na hat ahih ciang na tum tuk veve, tho kik tum veve. Bang ngimna bangin tha pia hia? A ngah ding tua dollar bangzah hiam khat teng a mitkhau mai ciat tua ngah ding lamen ai ciat tua tua thahat. Tuni na zong ei gupkhiatna bel ei hanciam kul kei. Pasian i letsong ang piak. Tunin vantungah i living standard ding tuna a thalawh lo hi ve. Halleluiah. Kei bang a niam mawkmawk khong ut khol lo kei ve. Lungcin taih khong mah tawh leitung bang hi le taih neh kan neh ni cin le. A hanciam zo semsem ding Topan mimal kim thupha pia ta hen. Lungdam hi. Lungdam mahmah hang e, Topa in ah siapa thupha hong piaksak hen la. Hong pulak kammalte mah bangin ah Topa sungah thuman cihtakna nuntakpih ngiat a, mite muhna a lakkhia bek tham loin ah ni khat ni ciang zong eite i ngah ding thaman ahihnate tuni-in ah phawk kawmsa in Topa nasepna lawp mahmahna tawh sem ding, bawl ding hi hang cih, tuni-in ah a thakin ah Topa mimal kim siapa tungtawnin ah thupha hong piaksak ngiat ta hen. Khai le tun ah Topa Jesu in hong vaikhaksa mah bangin, den ah hong kigen thu le la khempeuh Topa i theihna pen aman hong it masak. Tua ngah Johan masa lian 4 a neu 19na ah, Topa nang hong it masa na hih man kote in hong it thei bek hi ung ci hi. Ute naute, tuni-in ah Pasian in a itna Jesu Khazih tungtawnin hong lak a, singlamteh tungah kei adingin hong thuakin, kei mawhlawh tawi ding khempeuh aman hong tawinate tuni-in ah phawk kawmsa in Topa hong vaikhakna ankuangte umkhawm dingin ah Jesu min tawh hong zawn nuam ing. Tua manin ah mimal kim in Topa ankuang i um tak ciangin, aw, hih Pasian in kei hong itna hi zen a maw, a tapa neihsun kei adingin ah hong kipia a, tuuno dingin, kei sihtak dingin ah Topan hih Jesu tuuno limin ah, tuuno in ah hong kibawl a, kei adingin ah hong kiko hi. Kei thuak ding, ka sisan luan tang ding, kei mawhna tang dingin ah aman hong thuak a, ka mawhna khempeuh hong sawmsak hi cih pen phawk kawmsa in ah Topa ankuang umkhawm dingin ah Jesu min tawh hong zawn phapha ing. Hong huh dingin ah chairman pu le secretary pute Jesu min tawh sam in ah hong paito un la. Topa Jesu hong vaikhak mah bangin ankuangte umkhawm dingin ah mimal kim kiginsa in ah i lungsim khempeuh khonsa in ah Topa mailam ah i lungsim khempeuh pia ni, thungetna nei ni. Pasian, mimawh mikhialte nong it a, na itna a tang thei dingin lampi khat zong om lo a, ka mawhna thaman un, ka khialhna thaman un, na tapa Jesu leitungah nong pia a, ka thuak ding khempeuh tangin pumpi satna vuakna thuak bek tham loin, mawhna thaman dingin sisan kote a dingin ah hong luangin a nuntakna hong piakna, tuni-in ah phawkna tawh Topa Jesu hong vaikhak mah bangin a sa tang dingin khomun le a si tang dingin lenggah tuite na ding dawn ding ka hi ta uh hi. Pasian, hih nangmah nong piak sa an in ne in, si tui in ka dawn uh tak ciangin nangmah sungah nuntakna ka neihna uh hi ngiat hen la. Aw, nangmah sungah ka kilamna uh hi ngiat hen la. Nangmah sungah ka picinna uh nong hihsak ngiat dingin na khut sungah kong ki-ap uh hi. Mimal kim a thakin ah thupha hong piaksak ta in. Topa Jesu min suangin lungdam kong ko hi, Topa Pasian. Amen. Hawm ni in ah a ngah khempeuh in Topa Jesu kei a dingin a pumpi hong kisat, hong kivua, a tawpna bangna thuak cihna tuni-in ah phawk kawmsa in ah thungetna tawh mimal kim kihang ni cih pulak mahmah ing. I ngah kim dingin lamen ing, a ngah lo i om khak leh hong theisak le cin. I ngah kim a leh Topa Jesu in galte khut sungah a ki-ap ding nitakin ah a nungzuite tawh an ne khawmin khomun la a, bal nen in, hih in note a dingin a kibal nen keima pumpi hi, kei nong phawkna ding la un la ne un a cih mah bangin i vekin ah mun khat ah kibangin ne khawm ni. An nek khit ciangin hai zong la in, hih hai sungah om lengahzu pen keima sisan tawh a kikipsak Pasian thuciamna thak ahi. Nidangin Mosi thukham tawh mite hotkhiat nading lampi a hon hang, tua in mi kuamah hon zo lo ahih manin Jesu sisan mawh maisak nadingin a sisan manpha hong buangna, hong genna, hih kiciamna thak ah a kipiang thukham thak ahi, ka sisan na phawkna un ah na dawn un a cih mah bangin ah mun khat ah kibangin dawn khawm ni. Topa nuam ung e, lungdam ung e. Nangmah sisan hangin ah a piang thak ahi. Na sisan hangin mawhmaina a ngah na tate khempeuh, mi siangtho ka suak khitnate uh tuni in ah phaw bek tham loin, tua mi siangtho hihna tungtawnin nangmah tungah thumanin, citakin, nisim ka nuntakna uh ah nangmah lim le mel a lakkhia zo, mi tampite muhna ah nangma hoihnate gah bangin gah tampi a gah na tate mimal kim ka hih nadingun Kha Siangtho Pasian in tha hong guanin, hong makaihin lam hong lak tawntung ta hen. Topa Jesu min suangin lungdam ko-in thu ngenin hong ki-ap ung Topa Pasian. Lungdam hang ei leh khai leh tu-in ah biakinn a ding sumpite zong kaikhawm pah ding hi hang ei. Tua manin ah, den ah Siammin Pu le lai-at pipa in ah, sumpi hong dong ding hi maw. Khai leh thungetna nei khawm ni leh na sumte uh khut sungah khum un ah apna nei ni. Topa Jesu in a kisiasa nuntakna a lamkik dingin a nuntakna hong paihnate phawkna tawh Khomun le lenggah tuite ka nek ka dawh khit uh tak ciangin Topa Jesu pumpi mah ahi Topa biakinnpi ding ka hih theih zah un ah Topa nangmah adingin kong khenkhiat uh sumpite Topa na biakinnpi a din dong thupha hong hisak inla, hong ci hong kepsak inla, thupha hong piaksak ta in. Topa Jesu min suangin na khut ah kong ap uh hi Topa Pasian. Amen. Lungdam hang e le, sumpi na na khia kawmkawm unla, tua kawmin ah lamakaite in ah tawpna la ding i telsa om mate. En tua i vekin ah dinsa in ah, sa in ah, thungetna le thupha piakna ken nei in ah tuni hun khempeuh a zawh bawl ding hi hang e. Tuni biakpiakna a lui Topa min phatna nei a tate khempeuh Topa in a thakin thupha hong piaksak ngiat ta hen. Bangin ka mawhsawp siang thei, bang dang hi lo Jesu si hi. Tuni in ah mawh maisakna Jesu si lo dang om lo hi ute naute. Tuni in ah i zaksa i lungdamna thu zong hih sisan hang mah hi. Hih mawh maisakna thu hangin ah mi lungdamte hi a, Topa sungah a lungdam tawntungte, haksatna i tuah ciangin hong lungdam a, gentheihna i tuak zongin ah Topa sungah a lungdamte i hi hi cih pen phawk khawm sa in ah Topa min phatna nei khawm ni. Hi mah hi Topa, kote hoih man phat man, kote hanciam zawh man hi loin, nangmah itna tawh kote adingin ka thuak ding uh natna, satna, gimna, tawlna, sihna ciang dong nong thuaknate hangin, tuni-in ah midik ka tang uh a, mi siangtho ka tang uh a, mi manpha ka hihnate uh tuni-in mimal kimin phawkin, nangmah manphatnate mite mai-ah gah tampi gah a lakkhia ka hih theih nadingun a tapa it neihsun hong pia i Pa Pasian hong itna thupha, vantung tokhom nuam nusia-in eite adingin eite thuak dingte hong hehpihna tawh hong thuak a hong tan Topa Jesu Khazih hong hotkhiatna thupha le nisim eite hong ompih in, hong makaih in, Pasian deihna ah lam hong lak tawntung le hong makaih tawntung ahi Kha Siangtho ompihna in tuni Topa bia a, Topa mai-ah, Topa phatna a nei nute khempeuh tungah tu le tawntungin omin kip denden ta hen. Amen.